Nyoe ka ngeutren di Aceh, nyoe na rekaman Pak paih that. Keu that le aneuk Aceh nyoe nyang inong-inong ka mulai lom ngeutren ata jameun. Sok luweue ija seumpet raya uyuek lagèe luweue Rafiq. Ka mulai lom. Baroe jih muncul luweue nyan gohlom tsunami, ék tsunami, isampoh awaknyan mandum. Göt Aceh padub thon. Nyoe ka icungop lom, lheueh keuneuk sampoh lom, hom. Mungken meunyoe isampoh awai Banda Aceh, nyoe isampoh ukeue nyoe ngop mandum. Razia Islam, razia syariat. Takalon muda-mudi nyang sok luweue puntông kita tegur lewat razia. Paling tidak generasi ka jiteupeue bahwa sok luweue puntông nyan salah. Razia kafe-kafe, rek-rek nyang nongkrong dua-duaan. Paling tidak generasi ka jiteupeue bahwa duek dua-duaan nyan dilarang. Tapi karena hana soe meutham-tham lé uroe nyoe, sehingga kesalahan menjadi sebuah kebenaran. Ci beudôh lheueh jak tegur awak sok luweue puntông, peue kheun, "Teungku, na toe syeuruga droeneuh, bèk na toe kèe. Neuraka, neuraka lôn hana meurusan ngon droe." Nyoe meunan jawaban peue kon? Ci deungoe nyoe peue kon? Bèk meukeue bak TikTok ci komen saboh, nyoe siep ma peue kon? Nyoe keujadian pakon lagèe nyoe jawaban, karena generasi hidup dalam sebuah kejahilan. Seakan-akan sok luweue puntông nyan hana desya lé. Meunyoe jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn, na ureueng woe-woe Jakarta u Meureudu treun moto Pelangi, geusok luweue, bagah-bagah geuyue jak intat ija krông bak syedara geuh, geupakèk ija krông geutreun moto. Pakon ureueng gampông peugeukeuen, "Hei, barang Medan ka iwoe." Jameun, gara-gara meukheun-kheun nyan malèe ureueng. Uroe nyoe peue lom peugah, "Alah, itu urusan orang, ngapain kita urusin?" Oh, ad-dinun nasihat, agama saling nasihat menasihat. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Na beungèh-beungèh keu teungku. Nyoe ka kubeudôh, ha. Gampông nyoe na beungèh-beungèh keu teungku peue hana? Na picrok-picrok teungku. Picrok teungku kon cok na batèe geucruk. Oh geupeugöt majlis taklim na tom neujak. Ci teu'oh ureueng inong na peue han? Peunoh-peunoh meulasah. Ulak-ulak u luwa meulasah, lam meulasah soe? Bèk neuhina ulama, na deungoe peue hana? Puta ku jeuet. Puta jeuet. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeuen dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bak titik-titik asai mula. Bèk neukheun-kheun keu ulama, na deungoe mi? Hana pantas tanyoe tacaci maki alim ula. Nyoe kadang-kadang ban beda dukungan ka teunak ulama bèk. Geutanyoe na hak lam memilih siapa pemimpin, mereka juga punya hak. Maka hana pantas dan hana wajar kita mencaci maki alim ula. Kata-kata takzim, penghormatan yang sangat lambung, ukeue terhormat kepada para abu, para abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông Desa Beusa Barôh, dan juga penghormatan takzim kepada abu imum syik masjid, penghormatan takzim kepada teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur dan bendahara, juga penghormatan kepada Pak Mukim, juga penghormatan kepada ketua panitia penyelenggara acara, juga penghormatan takzim kepada seluruh jamaah, kaum mak dan kaum ayah, juga penghormatan kepada gurée geutanyoe bersama, itulah Teungku Muhammad, dan juga penghormatan kepada para thalabah, para santri-santri yang insya Allah akan neubalek u dayah. Mak, ayah yang dimuliakan Allah, acara bak malam yang mulia nyoe Acara yang sangat luar biasa. Maka putra yang disampaikan oleh Teungku Muhammad barusan, adak jeuet acara nyoe bék tok ôt masa gobnyan. Teukeudi kadang gurée-gurée nyoe ka neubeurangkat, adakala neubeurangkat u alam nyata atau beurangkat u alam hana nyata ka meuninggai. Nyoe tulông dilanjutkan lé nyang laén nyang na rôh nan lam 40 droe nyan dan nyang ka neuwoe gampông nyang ka jeuet keu gurée. Nyoe program nyang cukup lagak. Maka bina teumpat lôn jak dakwah dari 2015 sampai malam nyoe 2025, ka 10 thon lôn jak dakwah. Baru gampông nyoe nyang na santri sampai trok 50, hi gurée-gurée, hi murid-murid nyang neujak beuet. Masya Allah. Umi, jamaah yang dimuliakan Allah, eunteuk bak pertengahan dakwah akan lôn sampaikan bagaimana kelebihan dan keutamaan dubna tanyoe jak beuet. Karena nyoe malam nyoe mantong momentum Ramadan, uroe raya Idul Fitri, maka lôn ingin berbicara sejenak tentang silaturahmi. Jamaah yang dimuliakan Allah, mak, lôn dong siat tanyoe, memang tujuan nak beudeuh droe nak turi, beureukan eu bak HP, talop HP po nyoe deuh hitam, talop HP po jih deuh putéh. Murut yum HP watée kamera lôn. Meunyoe HP-HP boh tutui meukab reudom hi. Nyoe nyang boh apel meukab kon warna droe deuh lé ka putéh that-that. Nyoe geuh nyoe malam nyoe nyang teudong ikeue droeneuh, teukheun-kheun Teungku Syukurullah Pidie Jaya. Ha, lôn gampông di Meureudu, Kecamatan Trigading, nan gampông Pangwa, Meureudu ibu kota Pidie Jaya, dempet gampông lôn ngon gampông peugét-peugét adée Kak Nah. Ya, karena ka gét deuh turi lôn aduk lom asat. Ya, meunan. Ya, meunan. Ka, nyoe ka paih. Nyoe hana beudôh lé. Ya. Bék hék that ureuëng kamera, nanti geubeudôh gaweng lé geudeh, gaweng lé geudeh. Meunyoe na bacut thèh treuk, meunyoe na guma man, neupeugah bak ureuëng nyoe, neuyue glöng ipah angén saboh meunyoe na. Meunyoe hana, neuyue mita. Ilôn han tukon gurée, bék takheun inoe peureulak, itakheun ngon lôn pidato iteubiet reuôh. Reuôh ka ulak. Ha, buka. Berbicara masalah hari raya Aidil Fitri, istilah geutanyoe uroe nyoe hari maaf memaafkan. Hana arti tapuasa sibuleuen peunoh, taraweh tiep malam, Quran takhatam, seudeukah tiep uroe, santunan yatim tiep uroe. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah haramkan masuk syurga mereka yang memutuskan tali persaudaraan. Meunyoe ngon syedara gohlom meusambong syedara, mantong beungéh meubeungéh, mantong meucungom-cungom muka sabe-sabe syedara, Ramadan nyang talakukan sia-sia. Pakon meunan neupeugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Gampông Beusa Barôh na paké-paké ureuëng? Hana. Dawa-dawa? Hana. Meuyeuh? Paké ureuëng Abu Mak Long lhée faktor. Bék lé na gét deuh deungoe mi. Ha, mi hana gét deuh likot meuseujid neuduek. Lhée faktor penyebab pecah belah umat. Yang pertama paké ureuëng faktor harta, yang kedua paké ureuëng faktor tahta, yang keulhée paké ureuëng faktor wanita. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Tapiké keujam that harta, tapiké keujam that jabatan, rupanya roh keulompok nyang keujam ureuëng droeneuh ureuëng inong. Gara-gara droeneuh paké kamoe agam. Gara-gara droeneuh muklok kamoe sabe-sabe agam, bak rupah-rupah droeneuh. Di ureuëng agam lagée hana laén. Peue na rupah Fitri keunan Nabila saboh treuk padahai. Nyoe keujadian, paké ureuëng gara-gara harta. Adoe ngon aduen meureugam boh soh bak prae lampôh, na keujadian peue hana? Rayeuk lampôh ka abang, ubeuet ka adoe, rayeuk ka adoe, ubeuet ka abang. Ikomplain lé adoe, "Bang, lôn hana galak lagèe nyoe bagi, Bang. Tanyoe sama-sama agam bandua teuh. Adak meudeh. Nyan ka hana bagi sabe that, beulagak that neubi keu lôn ikeue. Bèk droen lampôh ukeue, lôn ilikot. Ilikot tan jurông, droeneuh ikeue meuhayum, meunan-meunan lah." Ikheun lé abang bak adoe, "Lagèe ka kuatô cok." Seuôt lé adoe, "Bang, meunyoe nyan tutô neuh, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Ikheun lé bang, "Ikah pih keu adoe lôn." Di adoe pih hana mè talo, "Bang, meunyoe meunan kreueh su neuh bang neutak tanda beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bèk neuwoe." Kheun lé bang, "Lôn pih lagèe kah cit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn, kiban tajak ka maté." Padahai keuneuk kheun kon meunan, "Maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah." Karena gabuk bak geukheun, "Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Nyan ban. Na peue hana? Na peue hana? Rumoh blah noe karong, rumoh blah deh. Gara-gara peutupat jeuneurok pageue. Gara-gara ié seurayong rumoh rhot ié rumoh blah deh. Paké sampoe meutak-tak pageue. Sabe teumeutak gara-gara harta. Trok bak ngon aneuk binatang paké ureueng lam gampông. Lheueh leumo goe ipajoh bungong tanyoe, ibungong iban tabloe. Nyoe malam nyoe lôn peugah peutrok keunan bacut. Lôn kalon lôn tamong tanyoe leumo na nyang hana ue. Bak jalan. Lôn peugah lôn supir nyoe tawöm nyoe mantong na kaméng nyoe inoe buka pintoe likot lam moto culok. Apabila binatang tanyoe nyoe pengumuman keu po binatang julée phon. Apabila binatang tanyoe ipajoh tanaman gob, nyan huköm saban lagée huköm cu wajéb bayeue. Ipajoh tanaman gob saboh pot bungong, padum yum saboh pot bungong-bungong wajéb bayeue. Itreun lam blang ipajoh padé gob wajéb bayeue. Huköm saban lagée manzilah cu. Saban lagée neuyue jak aneuk buah neuh kajak cu padé sijéh simeter. Saban cit lagée leumo nyan ijak jak pajoh padé. Ka saboh, nyan keu po binatang. Nyang keudua keu po lampôh. Hana wajar peubeungéh droe keu binatang jih cit ka binatang. Bék sampai tamita dosa. Di po binatang dosa bak ipeuleueh binatang ipajoh tanaman, tanyoe po tanaman jak tak binatang. Binatang hana akai, hanjeuet menzalimi binatang. Hana huköm keu binatang, nyang na huköm keu po binatang. Na deungoe? Na deungoe? Nyan ék leumo droeneuh meuganggu gob. Kuto moto gob. Igoe ijak meuseujid Jumat meucrét ék leumo droeneuh, ipo cong jakrong gob, kuto gob. Bék ilée hai rui nyang. Bék lôn peugah ék leumo nyang geuthat raya sabe ngon bulu blek boreh. Droeneuh neubeudôh éh beungoh na ék manok cirét gob bak traih rumoh droeneuh kiban hi muka neuh. Neubeudôh phon, "Ya Allah, seupok ék manok." Nyan uroe phon. Uroe keudua ka itoh lom, uroe keulhèe nyang na i sampéng peumeunak munah. Nyoe ék manok kah? Nyoe singoh beungoh bék lé nyan ék manok nyoe bé mak beungéh teuh. Paki keuh ék leumo. Duek keudè kupi, i sampéng keudè kupi itoh ék leumo malam. Kamoe teuh meujieb kupi, peugah teuh kupi bang nyan cueng. Ék leumo i sampéng keudè kupi, meu ék lanya gob udeb. Na deungoe peue hana? Wahé po binatang, hana wajéb pageue tanaman. Nyang wajéb ikat binatang. Wajéb ikat binatang. Na deungoe? Nyoe sah pengumuman Meulayu. Ha, apabila binatang droeneuh lheueh ipajoh tanaman gob, huköm lagée huköm cu, hana wajéb pageue tanaman, wajéb ikat binatang. Uroe nyoe nyang berkembang, ata salah ka hi beutôi, ata beutôi ka hi salah. Toh salah hi beutôi, sang-sang pageue tanaman nyan ka beutôi. Sang-sang peuleueh binatang nyan beutôi. Padahai nyang beutôi ikat binatang, hana wajéb pageue tana. Beuh ci deungoe keunoe meuri krok bulée keuneng teuma hantom deungoe. Hai, droeneuh na padé neuh, ipo jih na leumo. Watée padé ipajoh lé leumo, leumo nyang jak bak padé, peue padé nyang jak bak leumo? Ureueng inong seuôt, leumo nyang jak bak padé, peue padé nyang jak bak leumo? Leumo jak bak pa. Logika meunyoe leumo nyang jak bak padé, nyang taikat nyang meujak-meujak, peue nyang duek keudroe? Kana jawaban mati ka beureh. Man kira-kira lheueh na leumo, han ék bloe talo, peubloe leumo-leumo. Bèk sampai po leumo pih lagèe. Ka saboh. Silaturahmi nyang pertama, pakai gara-gara harta. Rumoh tangga krek-krok lakoe ngon peurumoh gara-gara hana beulanja. Maka malam nyoe lôn peuingat bak mak lôn. Nyoe kamoe nyang agam-agam udép di era globalisasi nyang serba uang, serba mahal. Maka peusan lôn malam nyoe, uang memang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Maka nyang wajar-wajar mantong. Tameupakaian, tasôk pakaian, tameugaya beucocok. Bèk teuta-eu gaya peurumoh, payah takheun masya Allah. Teutrok peureulak ta-eu gaya peurumoh, kacamata itam, tah sampéng. Payah takheun subhanallah, masya Allah, tabarakallah. Ta-eu ucong lakoe, innalillah. Jak balaku linggang, pinggang balaku i. Ngui balaku tuboh, pajoh balaku a. Umi, ci seuôt na pengen bahagia, Mi? Na pengen bahagia walaupun miskin? Konsep bahagia saboh, tanyoe udép beulagèe droe, bèk lagèe. Oh, contoh, nyoe ngon kon tanyong bak lôn, lôn trok kupreh. Sidroe ureueng inong gampông Beusa Barôh geuduek ngon lakoe geuh bak tras. Lewat ureueng ngon honda bak jalan, geukheun bak lakoe geuh, "Ayah, na lôn, éh neu-eu gob kiban bahagia udép. Tiep seupôt nyang éng ngon lakoe, kon lagèe droeneuh saho hana ba teuh." Nyan tanyoe nyang duek bak tras rumoh, sang-sang bahagia lagèe ureueng icong honda. Rupanya ureueng icong honda ikalon ucong tanyoe. Icukéh peurumoh ilikot, "Dek, na lôn bang, éh ka-eu awak jih." Bak tras rumoh iduek bahagia, ka lagèe kah tiep uroe ka beukat jak. Bandua hana bahagia pakon, hana pandai mensyukuri nikmat yang sudah a. Bèk tapeusibok droe teuh, bèk sampai aneuk gob meukawen teuh dong utang. Itelepon lé ngon, "Assalamualaikum, Nurjannah." "Waalaikumsalam, Erna." "Puna, na keunong pesta bak aneuk Kak Nabon?" "Na." "Hai tanyoe kan bestie peuet teuh. Tacok biasa seragam jeuet, aku kèe hana péng ku. Hana peue kupeutang péng kèe keu kah." Han. Gob meukawen, aneuk i gob, dumpui i gob, tanyoe mabök cok bajèe seragam, na ilhap ureueng. Tapi hana gampông nyoe Pak Geuchik kan? Hana kan? I langèt idéh. Mareuek keunoe saboh-saboh. Ha, meunyoe meunan umi, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku a. Teutap krek-krok rumoh tangga yah. Ureueng inong nyoe watèe hana péng susah, tanyoe pih lagèe banyan. Péng hana, buet that i rumoh tabakhom teuh uroe inan. Péng tan, gam lai ju krek-krok, krek-krok, abéh. Han ék takirang, meunyoe donya ka modern, adak beurangkapeue hai dumpu-dumpu payah ngon péng. Adak beurangkapeue hai dumpu-dumpu payah ngon sen. Meunyoe tan péng lam kéh, keunoe keudeh ulèe reuneng, reuweueng bintéh ditamong angén, meunyoe tan sen. Rio, sabé rio ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweuek ka tan breuh lam tem, aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén, meunyoe tan sen. Hati ya na péng. Nyang keujeuet hon ureueng agam, keureuja. Yoh mantong ék keureuja, keureuja beugigeh, mita rezeki. Karena ada nafkah yang kita tanggung begitu besar. Ureueng agam wajéb nafkah zahir, putra nafkah zahir, puwoe beulanja keu peurumoh. Eungkôt, capli, sira, bawang, saka, jeura, haleuba, bloe pakaian peurumoh, nyoe itamong lam nafkah lahé. Uroe nyoe cukôp le keusalahan tanyoe agam. Bèk pernah menganggap droe paleng beutôi sabé, tidak. Peue teuma salah tanyoe uroe nyoe, gagal lam puwoe nafkah keu peurumoh. Padahai nafkah zahir, peurumoh teurimong bèrèh i rumoh. Tapi realita uroe nyoe, peurumoh beudôh jak keudè jak bloe keudroe. Bloe eungkôt keudroe, bloe capli keudroe, bloe bawang keudroe, bloe sira keudroe, bloe saka keudroe. Padahai ata nyan, peurumoh teurimong bèrèh i rumoh. Kadang-kadang ureueng inong weueh telepon lakoe, "Pat na ayah, eh?" "Bak keudè." "Ié galon ka abéh neujak cok, ié saboh treuk pun seuôt, i kah trok bak ié gob cok." Nyan lakoe bak lôn, idéh ka lakoe inoe, lakoe bak lôn. Lakoe inoe, teumon nyan cit. Hieu peurumoh kiban hék, antrian tabong gas. Maken rab meugreb, maken ibuka pintoe gas. Ka antri tabong gas. Na neukalon ureueng agam jak antri tabong gas. Teuta-eu peurumoh di teungoh hamil, hamil ka 7 buleuen, rab Maghrib mantong wék-wék jak antri tabong gas, teuta-eu jiôh sang-sang dua boh tabong sajan keuh. Ôt na nafkah tanyoe ureueng rumoh tangga ureueng nyoe. Begitu juga nafkah batén. Nyoe deungoe beugöt ureueng inong, bèk salah muphom nafkah batén. Bèk neupike nafkah batén nyan tok-tok, tok-tok nyan kon. Secara kitab mazhab Syafi'i, hubungan badan laki-laki perempuan itamong kategori nafkah batén nyang wajéb tok sigoe, lheueh nyan itreun keudroe bak sunat. Hakikat nafkah batén, ajarkan anak istrimu pemahaman agama. Wajéb lakoe peurunoe itikeuet 50 keu peurumoh. Wajéb lakoe peurunoe cara taharah, kiban pakai lukom nyang beutôi. Suami mesti paham bagaimana haid peurumoh. Pajan abéh halangan, poh padum abéh halangan, abéh halangan rab Maghrib, tapi gohlom ibang Maghrib, peugah peurumoh, kah abéh halangan lam watèe asa. Asa wajéb seumayang, luho wajéb qadha. Karena ka itamong Maghrib, beudôh jak manoe, seumayang Maghrib, qadha asa, qadha luho, tho peurunoe lakoe. Tanyong bak peurumoh, kah pakon hana kupuasa? Lôn hana kupuasa, ayah, lôn hamil, sayang keu bayi, sama dengan wajéb qadha, wajéb fidyah. Tho peurunoe lakoe. Ci seuôt lam kawan, padum persen na lakoe geupeurunoe trok keunan? Peue seungab? Na geupeurunoe peue hana? Aduh, peugah-peugah lôn lakoe, lôn lakoe. Pak, dah berdua. Hai Teungku, ka hana geupeurunoe, hanjeuet aku. Wah. Mangko peugah, mai lôn mandua ngon peurumoh saboh lumbôi. Lôn lakoe la radu, peurumoh lôn wa barku. Lôn reudôk aku dupui peurumoh lôn meukilat hana deuh matai. Nyan karena droe nggak paham agama, pat majelis peuék peurumoh likot honda jak sama-sama tajak beuet. Nyang wajéb peurunoe kah cit lôn, man karena lôn bangai, jak sama-sama tajak beuet taperbaiki kekurangan nyang ada. Nyoe baru mantap. Teuma padum persen na lakoe geutem nyang intat beuet peurumoh? Padum persen na lakoe gampông beusa barôh nyoe nyang sama-sama geujak beuet ngon peurumoh untuk menempel kekurangan dulu? Tidak ada. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, maka yang pertama, pakai ureueng gara-gara har. Yang kedua, pakai ureueng faktor jabatan, sigoe piléh keuchik, sigoe reugam bosoh. Sigoe piléh bupati, sigoe meukab. Blah déh seuôt garang, blah déh seuôt sah. Nyoe bèk pakai lé. Pemilu sudah berlalu, bupati kamoe soe, gubernur kamoe soe, itanyoe teutap buet lagèe droe. Bèk pakai-pakai, hana rayeuk peukara piléh bupati. Hana rayeuk peukara piléh gubernur, hana rayeuk peukara piléh keuchik, nyang ya tanyoe putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudara. Nyoe nyang ya teuh. Hana arti tajak haji tiep-tiep thon. Hana arti jak umrah tiep buleuen, rab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyoe putôh taloe syeda. Nyoe ureueng syik lôn, mari mumat jaroe keumbali. Berpolitik silahkan. Kita hidup di era politik. Kita hidup di alam demokrasi. Punya hak lah menentukan siapa pilihan hati. Tapi berpolitiklah yang bijak tanpa saling menginjak. Silahkan. Meupolitik nyoe peureuséh lagèe ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe, bèk peubrôk barang lam keudè gob. I tanyoe lagèe tanyoe, i gob lagèe. Meunyoe tanyoe jeuet tagalak, galak tanyoe, i gob jeuet peue han galak droe. Jeuet cit, nyan meunan politik, nan deungoe mi puan na. Nyoe bèk neupaké-paké lé, nan deungoe. Kaseb, 5 thon ukeue tapaké lom treuk. Piléh dewan paké, piléh gubernur paké, ya Allah, ya Karim. Umi, lôn peugah saboh ceurita, én deungoe. Na lôn peugah-peugah ka. Hai pajan tapeugah si nyoe trok teupon. Masa Malik bin Dinar nan turi. Na meureupok-meureupok peureulak. Aduh, kadang. Masa Khalifah Malik bin Dinar, na sidroe aneuk muda ahli ibadah. Buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Quran. Uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Quran. Na gét buet peue hana? Na sidroe ureueng kaya bak binéh kota Mekah, geuneuk teubiet u luwa kota han geuteujeuet jak. Ada sedikit bingkisan emas sajan. Meunyoe geujak, ia takot irampok. Sehingga geudekatilah aneuk muda nyang tawaf Ka'bah, "Wahai anak muda, tulông tajaga harta lôn siat, padub-padub uroe lôn beurangkat u luwa kota, teuh lôn woe tajok pulang." Kheun aneuk muda nyan, "Meunyoe memang droeneuh neupeucayai keu lôn, silahkan. Beudôh po harta berangkat, berlalu waktu, berlalu masa, empunya harta kembali ke Mekah. Di saat ka geuwoe lé u Mekah, aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah hana meuho lé, ternyata ka meuninggai. Seutôt, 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 dudoe neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah na ijak bak droeneuh, pakon meunan ka tanyong? Na lôn titip harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Kadang na peunah jak titip harta lôn bak droeneuh?" Kheun Malik bin Dinar, "Bék gundah gata, bék geulisah gata. Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, ureuëng taat keu Allah, ureuëng ibadah, beudôh lé gata seupeurlhée malam akhé, jak antara rukon Yamani ngon makam Ibrahim. Bak teungoh-teungoh nyan teumpat kumpul titék roh asoe syeuruga." Beudôh geujak kira-kira poh 3 ataupun poh 4 malam. Trok antara rukon Yamani ngon makam Ibrahim, inan geuseuru teuk nan aneuk muda nyan, "Wahai Pulan bin Pulan, Pulan bin Pulan." Hék geuhôi-hôi sampai bang suboh, meusaboh roh tan deuh. Ingat keunan, ya Allah, adak meudeh ka hana roh jih, na roh laén. Roh laén pih tan deuh. Geubeudôh geujak woe, geupeugah bak Malik bin Dinar, "Ya Malik, hék lôn hôi-hôi buklam, meusaboh roh tan deuh." Neukheun lé Malik bin Dinar, "Jak lé gata u nanggroe Yaman bak babah Mon Beuruhut, lam Mon Beuruhut nyan teumpat titik kumpul asoe-asoe nuraka." Trok bak Mon Beuruhut sigoe hôi, huap, aju deuh wajah aneuk muda nyan ka itam angoh. "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka?" Seuôt aneuk muda nyan, "Abu, lôn tamong nuraka kon kareuna maksiat, lôn tamong nuraka kon kareuna hana ibadat, lôn tamong nuraka kon kareuna hana taat. Justru lôn tamong nuraka kareuna mangat that bak lôn ibadat, leumak that bak lôn ibadat, lazat that bak lôn ibadat. Na kakak kandong lôn tinggai bak peulosok kampong, hantom peureunah lôn jak saweue. Kon beungéh keu gobnyan, hana lôn mupake ngon gobnyan, hana lôn jak saweue kareuna lalée bak lôn ibadat, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran, tuwoe lôn saweue kakak kandong lôn, gara-gara nyoe kheueh Allah geupeutamong lôn lam nuraka." Neuwoe u rumoh, "Harta droeneuh lôn keubah bak riyeuen rumoh lôn, lôn tanom." Neukueh, neujak bak kakak lôn, sampaikan permohonan maaf lôn kepada kakak lôn. Coba bayangkan, mak, aneuk muda nyoe ahli ibadah, ibadah lumboi sa, hana mupake ngon syedara, hana iwoe bak syedara kon beungéh gara-gara ibadah, tapi jeuet keu seubab tamong nuraka. Pakri kheueh geutanyoe ibadah beu-o mupake lumboi sa. Ci bayangkan, nyang keujeuet jamaah yang dimuliakan Allah, berbicara silaturahmi, sambung kembali tali persaudaraan. Jak mumat jaroe nyoe lebaran, mumat-mat jaroe lakée meuah meuklik-klik. Tapi ingat bak uroe nyang mulia nyoe, berbicara tentang desya upat, berbeda cara taubat. Tanyoe beungoh raya mandum tameudang-dang tamumat-mat jaroe keu nyoe mi. Hai nyoe peukon? Nyoe peukon? Eh, deungoe mantong. Neuseuôt boh bék bangai gob tanyong. Mangat jagong bak na soe seu, mangat haba bak na soe eu, kée peugah droeneuh eu. Lôn lakée meuah, maklum ureuëng Meureudu kon gampông lôn binéh laôt. Ureuëng binéh pasi kon klo prip, klo klekson barang. Dak gasa-gasa bacut neumaklum keudroe neuju buka ilée. Sabab hana lom trok level mulon tuan that. Antu mungkin teuka tuha ka mulon tuan keudroe buka. Jamaah yang dimuliakan Allah, tanyoe beungoh raya tamumat-mat jaroe, ureuëng agam mat jaroe ngon ureuëng agam, ureuëng inong ngon ureuëng inong. Dong ramé-ramé meuseulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Mat jaroe, bak abah putra, lahé batin, lahé batin, lahé batin. Ya kamoe agam lahé batin, nyoe ureuëng inong simu'um, ya Allah, lahé batin ka muah, muah lom. Nyan nyang lahé peue batin peue nyan? Pendapat Imam Al-Ghazali, deungoe beugét. Pendapat Imam Al-Ghazali, desya tanyoe upat gob. Óh lakée meuah hana meumada kheun meuah tok, meunyoe hana seubut peutra juzuk-juzuk upat. Kak, neupeumeuah lôn, lôn na lôn upat droeneuh, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Wajéb peugah lagée nyoe, lagée nyoe nyan. Ureuëng inong ci seuôt, teujeuet peugah. Teujeuet peugah. Meunyoe hana teujeuet peugah mulai malam nyoe, tôb babah, bék gadôh meu-upat. Buet paleng mangat meuupat, hana payah mukadimah jih. Hana peuhormatan inan. Bèk neupiké teuh meusapat ubena ibu PKK jak hormat-hormat, hana. Ente neupiké lôn meunoe, peuhormatan lôn keu inong Pak Geuchik, keu inong Teungku Imum, keu inong Ibu Syik, keu inong tuha peuet, mari sama-sama taupat inong sekdes, hana payah. Asai hana paih ngon ulèe meutam tapeugah keu gob. Keudua, peundapat Syekh Hasanul Basri. Desya tanyoe upat gob 'oh lakèe meu'ah na kayét. Meunyoe desya upat gohlom ipeutrok bak ureueng nyang tamaksud, 'oh lakèe meu'ah, hana payah peugah asoe upat, kareuna gohlom ipeutrok asoe upat. Tapi meunyoe ka ipeutrok, teutap payah peugah asoe upat. Maka mulai malam nyoe bukakan pintu hati kita untuk mampu memaafkan dosa sesama. Orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaaf. Teungku, kan hana kupeumeu'ah, Teungku. Hanjeuet kupeumeu'ah. Sakét that, Teungku. Sakét that. Ureueng nyang han tem peumeu'ah desya gob, walau kana di depan pintoe syeuruga, han jeuet-jeuet geutamong lam syeuruga, kareuna pakon gob jak seutôt tanyoe mantong jak lakèe, neuteu'oh bayangkan mi. Meunoe cuntoh. Neujak u keudè di u simpang bak jalan Banda-Banda Aceh, neuseutôt moto Hiace. Suami nak beurangkat u Banda, neuba sinyak dua boh, nyang ubit saboh, nyang rayeuk saboh. Watèe ayah ka lam moto, si adék iklik, kareuna lengket that ngon ayah. Iklik, "Ayah, jangan lama-lama kali pigi, adék nak mau rumoh mamak. Mamak sabé cubit-cubit adék." Ha. Ayah sayang keu aneuk geukheun bak supir, "Bang, lôn treun siat jeuet." Ikheun supir, "Göt, neutreun laju." Lheueh geutuwah-tuwah aneuk, muah geutuwah geuék lam moto. Rupanya geutuwah si adék tuwoe geutuwah si kakak. Ka iklik jih. Jih lagèe engkong klik. Ayah ngomong ai. Kareuna si kakak ka iklik, méh moh até ayah, geukheun lom bak supir, "Bang, neudong siat treuk jeuet lôn neuk treun." Peue kheun supir, "Jadèh kajak puhan." "Jadèh bang." "Oh, treun bagaih aju." Lheueh treun tuwah si kakak, blak geuék lam moto ka aman. Rupanya kali keulhèe ka iklik peurumoh. Maka mungken tacôm bak jalan, ha mungken ku. Ujong-ujong cok tah-tah sinyak-sinyak woe gampông, ék trok lakoe geujak u Banda. Pakon han trok, gohlom glah ngon ureueng ili. Begitu juga syeuruga. Kana ikeue syeuruga, han jeuet-jeuet tatamong, kareuna gohlom glah keusalahan ngon ureueng laén. Maka bukakanlah pintoe até malam nyoe, ya Allah. Neubuka até lôn, ya Allah. Beujeuet lôn keu ureueng nyang tem peumeu'ah keusalahan gob. Na deungoe umi? Euk, na deungoe? Na pengen menjadi orang baik? Euk, na pengen jadi orang baik? Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti dan hidupnya tak pernah menyakiti. Itu orang baik. Macam lôn droe aju. Na göt peue hana, nyan wazan jih nyan nyoe. Ureueng göt hana pernah sakét até, teuh keu lé gob, dan udép hana pernah peusakét até gob. Ci tanyong droeneuh, hôi tamong, bandua tan. Nah, neuh, belajar selangkah-selangkah agar kita menjadi orang baik. Jamaah yang dimuliakan Allah, wala baksan. Nyang keulhèe, paké ureueng faktor wanita. Nyang keujeuet ho ka Teungku Agam. Bèk that na meurupah hari bab nyan. Memang ka tado ka neupeuleueh jok gob keudeh jok. Bèk neubaki. Nyang leubeh-leubeh nyang muda-muda nyang gohlom-gohlom kawin nyan sampai trok tingkatan pertemuan pakat meuhleu, alah, hai agam bulut. Laki-laki itu, bro, mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu ndak boleh jadi pengemis cinta, itu ndak boleh. Nyan ka deungoe nyan ata lôn nyan calon lôn. Ah, malèe agam-agam laén. Ah, bèk lagèe nyan. Bah mana dia, bèk paké-paké. Nyang keujeuet, wala baksan jamaah dimuliakan Allah, silaturahmi. Berbicara silaturahmi, yang pertama dengan orang tua, yang kedua sesama manusia, yang keulhèe dengan suami. Nyoe na ureueng syik mandum peue hana? Mungken na aneuk hana ureueng syik? Hana, mandum geutanyoe na ureueng, tiep-tiep aneuk na ureueng syik, tiep-tiep ureueng syik gohlom teuntèe na aneuk. Sabab na ureueng nyang malèe hana aneuk. Ka. Tanyoe nyoe na mak teuh. Silaturahmi dengan mak itu nomor satu. Mak lam kitab geubagi dua, geubagi lhèe. Lam kitab Al-Minhaj As-Sawi karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, ada satu hadis inan meutuléh. Peue meutuléh? Aba'uka salasatun. Bermula orang tua kamu itu tiga. Yang pertama, abukalladzi waladaka. Yang kedua, walladzi zawwajaka ibnatahu. Yang keulhèe, walladzi allamaka fahuwa afdaluhum. Ureueng syik nyang pertama nyang peulahé tanyoe mak ngon ayah. Nyoe nyang mantong na mak, mantong na ayah beuruntung. Pintoe syeuruga mantong teubuka lebar. Ekonomi enggak lancar, bisnis bangkrut. Wow, buka genggaman tangan ibu, buka genggaman tangan ayah. Isinan keuh keberkahan cukup rayeuk. Manusia yang keramat walaupun dak pernah pigi pesantren, manusia yang keramat walaupun dak saleh, itulah ibu kita, manusia paling keramat. Mulianya, barakahnya luar biasa. Kadang-kadang lakèe meu'ah teungku, sibok mita beureukat bak gob, beureukat bak mak tuwoe mita. Trok para habaib, jak com jaroe para habaib, balek-balek jaroe, tapak-tapak tacom, jaroe mak tantoe tacom sigoe rumoh. Nyoe bèk salah muphom, nyoe ka hanjeuet com jaroe jih, kon. Nyoe ka salah muphom lom, rumah ke lom droe. Ku. Ingat, hék that mak nangku. Padum buleuen mak tanggong aneuk, 9 buleuen lam kandongan, hék that ku. Po mak tanggong si bungong meulu sinton, po mak hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutu jasa po mak ngon abu, hana neusoboh hareuga. Jasa po mak ngon abu, hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Ci coba bayangkan, renungkan. Sibuleuen Ramadhan, ada kala nyang puasa 30 uroe baroesa, ada kala nyang puasa 29 uroe. Nyoe bèk dawa. Nyoe peugah nyan leubeh. Geutanyoe karu lam gampông bak awai cok siuroe, teulat cok siuroe, pèp-pèp meusaboh gampông. Nyan cok teulat puasa uroe raya sigoe gob. Peue dak tham-tham gob raya, peue nyoe raya ma tanyoe. Bah peugah hai keudeh nan teumanyong bak lôn teukuon treuk. Mak, awai cok puasa na pat dong. Teulat cok puasa na pat dong. Pakon nyang karu lam gampông. Nyang tan cok meusiuroe hana pat dong meukaru tan. Nan deungoe nyan? Oh, nyoe ukeue-ukeue bèk karu-karu lé. Ladôm kheun lom. Puasa teulat cok, buleuen, buleuen raya ka buleuen. Hana geupeugah buleuen raya lam kitab. Apabila hana deuh 1 Ramadhan, peusempurna Syakban. Walau malam teungoh ubé beulabu meuseujid deuh buleuen, bah beudeuh keudeh. Nan deungoe? Oh, nan deungoe? Oh. Kita yang mampu berijtihad, ruqyah, silahkan. Kita yang dak mampu titik aman, ikut pemerintah, silahkan. Bandua na pat dong. Nyang tan cok meusiuroe, putra imu midong nyan. Mak jamaah yang dimuliakan Allah. Ah, bojok iya lewat ni, bah. Ya. Oh, nampak. Bismillah. Ada iya. Mangat that lah teuga di kampung nyoe. Mak ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah. Orang tua yang pertama na kheueh mak tanyoe nyang peulahé tanyoe. Sibuleuen peunoh ta Ramadhan. Padum goe na teuingat-ingat nyang taatô skedul jadwal kita bukber bersama orang tua kita. Uroe nyoe sibok taatô bukber ngon alumni pulan, alumni pulen, dinas pulan, dinas pulen, tuwoe tapeugöt buka puasa mak ngon yah. Padahai sukses tanyoe uroe nyoe kon karena tanyoe, diberkati orang tua kita. Ci coba malam nyoe ci duek renungkan siat. Ho ka jinoe jaroe nyang pernah suleueng bu keu tanyoe jameun. Ho jinoe jaroe nyang seumanoe tanyoe jameun, nyang rhah ék tanyoe, nyang tingkue tanyoe, nyang boh budak tanyoe, nyang seugot ôk, nyang gusuk tanyoe jameun, keumana tangan nyan uroe nyoe? Woe u rumoh nyang mantong na mak kalon cong raut wajah mak, kulét nyang ka krot, Muka nyang ka leusu, igoe nyang ka hana lé, nyan tuboh tuha nyan keuh geukandong tanyoe 9 buleuen. Tuboh tuha nyan keuh geubri susu tanyoe seulama 2 thon. Takalon ucong tuboh ayah nyang ka cikok, kadang-kadang ka bungkôk ayah, tuboh bungkôk nyan keuh tak pernah mengenal lelah. Uroe teut ujeuen rhah, angén badai pôt, lam laôt, lam glé, lam alam geumita rezeki demi kesuksesan seorang anak. Tapi pakon watée aneuëk ka sukses uroe nyoe, mudah-mudah saja melupakan sang orang tuanya. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon, meunoe jaroe tiep beungoh mak jajan, yah jajan, mak jajan, yah jajan. Hari ini kita tumbuh dewasa. Padum goe beungoh na takheun keu mak, mak nyoe pat péng neubloe kupi, mak nyoe pat péng neubloe kueh, padum goe. Sebagaimana mak ngon yah jameun tiep beungoh keu geutanyoe, uroe nyoe geutanyoe adak meudeh, ka hana tiep beungoh, siminggu sigoe, hana siminggu sigoe, sibuleuen sigoe, hana sibuleuen sigoe, sithon sigoe, mak meugang peuseunang até ureuëng chik. Nyang keujeuet jamaah nyang dimuliakan Allah, tameuneuheun na, tamukat na, tajak u blang na, padé na panen, kenapa hilangnya berkat rezeki? Karena ada hati yang terzalimi. Siapa? Hati sang ibunda. Nyoe malam nyoe resep lôn bi nak mudah pintoe rezeki geubri lé Allah. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng chik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng chik. Kiban makna, mak neuna i sinoe, yah i sinoe ban beungoh, sambilan jak u kantô, sambilan jak keureuja, sambilan jak u blang, tamong siat bak ureuëng tuha nyan. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Apa? Oh. Kiban neuk, mak sehat, mak? Alhamdulillah neuk, ayah kiban sehat? Göt, mak. Mak, lôn hana péng lôn bloe kupi, mak. Mak doa keu lôn, mak, beuh. Göt neuk, nyan göt neuk. Seunang até mak, terbuka lebar pintoe rezeki. Seupôt meunan cit, dang-dang ibang meugreb tasebeng bak ureuëng tuha nyan siat. Beungoh siat, seupôt siat. Seunang até ureuëng chik, terbuka lebar pintoe rezeki. Mak lôn jiôh teungku, lôn nyang meurantau Peureulak, mak lôn nyang Meulaboh, telepon mak ban beungoh. Assalamualaikum, mak. Waalaikumsalam. Kiban mak sehat? Alhamdulillah neuk, mak sehat. Ayah kiban? Ayah sehat. Na göt teungeut ayah mak? Alhamdulillah neuk. Ayah kah sibak teungeut, suboh-suboh tan. Beungoh sigoe telepon mak ngon yah, seupôt sigoe. Seunang até mak ngon yah, terbuka pintoe reuseu. Uroe nyoe tanyoe lakée meu'ah teungku, le tatelepon peurumoh, tatelepon mak teuh. Lakée meu'ah, beudôh jak u Medan. Woe Medan telepon peurumoh, "Dek, peusan peue?" "Na abang bloe." Ah! Na peunah telepon mak, "Mak, nyoe aneuk agam mak ka meunak woe di Medan, mak peue na hawa?" "Neuk ka bloe bakong asoe." "Mak, bakong asoe hana Medan, mak." Peugah bak mak. Tapi uroe nyoe peue teuma keujadian, nyoe keuh teungku meutuah, gadôh beureukat rezeki karena melupakan orang tua. Maka yoh mantong na mak, yoh mantong na yah, hiroe beugöt. Dan saboh peusan lôn, mak tanyoe teutuha, yah tanyoe teutuha, muwoe manyak. Cemburu rayeuk. Tanyoe sering teubiet-teubiet ngon peurumoh, mak cemburu. Droeneuh peurumoh beuneumeungerti keuadaan mak, keuadaan mak kadang teutuha droeneuh leubeh brat droe ngon mak kamoe lom. Ladôm na ureueng inong hanjeuet teupèh leubeh, ai teuingat bih. Nyoe lôn mohon bak droe, tanyoe ureueng agam hana putôh ngon ureueng syik, walau ka tameukawen. Hana. Bi keu ureueng syik teutap bi. Nyan deungoe lôn peugah beda nafkah keu ureueng syik ngon keu peurumoh. Keu peurumoh bi nafkah hana tinjau kaya gasien peurumoh, wajéb nafkah bak lakoe. Tapi keu mak na tinjau, pajan iduek wajéb nafkah keu mak, meunyoe mak ka gasien. Seudangkan mak kaya leubeh kaya mak ngon tanyoe, na wajéb nafkah keu mak bak aneuk? Hana. Bi tanda gaséh sayang keu mak, geuyue. Nyoe secara huköm wajéb ilèe? Hana. Kareuna mak kaya. Nyoe meunan droeneuh peurumoh kamoe, adak jeuet, adak jeuet. Droeneuh peurumoh kamoe, bèk neupeudesya kamoe ngon mak, meubèk. Uroe nyoe ék neumeulakoe ngon lakoe nyang gara-gara mak jih. Meunyoe hana mak jih, meurumpok teulakoe nyang keudroe neuh. Neumeuaneuk ngon lakoe nyang gara-gara mak jih. Lakoe neuh polisi uroe nyoe, lakoe neuh ka jeuet keu abati, keu abia, keu abi, keu pulan, keu pulen. Pakon? Kareuna geupeusikula lé mak jih jameun, geujak jeuet u dayah lé mak jih jameun. Uroe nyoe droeneuh jeuet keu peundamping nyang ka jeuet keu umi. Umi kalsium. Lakoe polisi ka jeuet keu peurumoh polisi, kinang sôk bajèe pink teuh uroe. Sangat bangga, lakoe lôn kepala dinas di Aceh Timu, lôn istrinya bangga, hanjeuet lakoe keu kepala dinas tanpa perjuangan orang tu. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Na cinta neuh keu lakoe? Na geuseuôt. Ha, palot. Na cinta neuh keu lakoe? Na sayang neuh keu lakoe? Keu lakoe sayang, keu mak lakoe beusa. Na deungoe mi? Ka. Ureueng syik nyang peurtama, ureueng peulahé tanyoe. Inoe rot keu lakoe teuma keudua. Soe ureueng syik tanyoe keudua? Wallazi zawwajaka ibnatahu. Ureueng nyang peukawen aneuk geuh geutanyoe, mak tuan, yah tuan. Boh yum mertua. Aneuk gob dari manyak geupeulahé lé mak ai, geupeusikula lé mak ai, geujok u dayah lé mak ai, sukses umu 22 thon mutlak ban saboh geujok keu droeneuh. Keujeuet kadang-kadang lakée meu'ah teungku, tanyoe mak tuan nyoe hana that meuyum bak tanyoe. Nyoe lôn boh contoh saboh. Nyoe soe keunong-keunong ni. Beudôh ureueng gampông Beusa Barôh jak umrah. 15 uroe i Arab Saudi. Takheun ureueng sampoe rumoh bang hana peuna buet hana. Nyoe keubeue lôn 15 uroe neujaga droeneuh. Neujak koh umpeuen, neuseumanoe, neurhah weue, göt. Woe umrah 15 uroe, keubeue lagak hi, badan lagak, tacok péng 1 juta, tajok keu ureueng jaga keubeue, "Bang, terima kasih that, Bang, beuh neujaga keubeue lôn 15 uroe, nyoe pat ucapan terima kasih lôn keu droeneuh." 15 uroe jaga keubeue lé gob, taucap makasih meulungkop-lungkop. 22 thon geujaga peurumoh lé mak lé yah geuh, na peunah taucap terima kasih meulungkop-lungkop? Uroe nyoe peurumoh nyoe na hak berbakti keu ureueng syik. Peurumoh nyoe na hak taat keu ureueng syik, kareuna ka jeuet keu peurumoh tanyoe, hana ijak saho lé dikhadam tanyoe lakoe. Lakoe beuna pikeran. Jok péng keu peurumoh, "Dek, nyoe pat péng keu kah 50, kajok keu mak kah 50. Nyoe pat keu kah 100, kajok keu mak keu 100. Mak meugang singoh, kabloe sie keu mak kah 1 kilo, keu mak lôn 1 kilo." Nyan lakoe bijak. Pakon peurumoh karu uroe nyoe, nyang geupeujok keu mak nyan. Keu mak tanyoe hana geujok, ha? Nyang meulayeue ju, boh, na habéh-habéh lé ju. Kareuna meunyoe ureueng inong ka geureumpok baca rukon dua khutubah bak ulée peuratah hana meujan le. Ha, teungku, nyang keujeuet hati-hati. Nyang keujeuet lakée meu'ah, kadang-kadang tanyoe leubeh meuyum gob ngon mak teuh. Contoh, ipeuék Honda lé gob di gampông Beusa Barôh keudeh keudée. Trok keudeh tatreun, "Bang, terima kasih that, Bang, beuh ka neuba lôn keunoe keudeh, alah na droeneuh peuék, nyang beudeh meungon lôn jak that." Nyan tapeugah-peugah bak gob, kok göt akai bang nyan, sosial that ureueng, bagah-bagah geupeuék gob. Sikureueng buleuen geuba-ba lé mak lam kandongan, na pernah taucap terima kasih bak mak ka dubnoe tuha? Ibayeue ie kupi lé gob keudè kupi saboh glah 10 ribèe. Taucap terima kasih, taingat jasa gob nyan luar biasa. 2 thon geujok ie susu lé mak keu tanyoe. Na pernah taucap terima kasih? Berlukuk lutut di hadapan ibunda kita, "Mak, lôn aneuk mak ka rayeuk, han ék lôn balah keubaikan mak nyang neujok keu lôn. Mak, uroe nyoe lôn ucap terima kasih bak mak sangat lambong, mak. Sikureueng buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Hana mangat mak duek, hana mangat mak éh, meukreuet-kreuet lam keuieng, meuangén lam rueng mak. Watèe mak jak, mak mumat, bak-bak nyang pat jimumat, bèk rubah mak sayang lôn lam kandongan. Hawa mak keu makanan mangat, han teujeuet mak pajoh, bahaya janin lam kandongan. Dub nan göt mak hiroe lôn, mak jaga lôn. 2 thon mak bi ie susu mak keu lôn, kadang-kadang mak hana mak puasa. Demi na makanan keu lôn, dubnoe peungorbanan mak keu lôn. Han ék lôn balah peungorbanan droeneuh mak, ucapan terima kasih lôn keu droeneuh mak." Neupeuluk erat tuboh mak, geukheun lé mak, "Neuk, pakon ka uem mak teuga that, mak? Jameun neuuem lôn, mak. Jameun neugusok lôn, mak. Uroe nyoe treb-treb sigoe lôn woe, sigoe uroe raya, bah lôn uem mak. Bah lôn gusok mak. Bah lôn hiroe mak. Bah lôn jaga mak." Insya Allah, pintoe rezeki geubuka lé Allah Taala. Adak han kaya gasien, tapi beureukat lam keuhidupannya. Lôn bôi lhèe. Ureueng syik lôn bôi lhèe, leubeh afdal bak mertua, leubeh afdal bak ureueng syik droe. Siapa? "Wallazi 'allamaka fahuwa afdaluhum," guru yang mengajarkanmu ilmu. Nyang keujeuet ho neumak-mak lôn, aneuk droeneuh nyang ka iduek u dayah. Hak gurèe jih leubeh rayeuk bak hak tanyoe ma. Lakèe meu'ah. Mak cuma geupeuturi keu aneuk apui donya, gurèe geupeuturi apui akhirat. Mak hanya peugöt kotak, nyang pasoe asoe lam kotak gurèe. Nyang keujeuet ho gata, para santri, para talabah nyang na 40 droe leubeh tanyoe dan nyang ka jeuet keu gurèe, lôn mohon malam nyoe, "Man aradal berkat fa alaihil khidmat. Yang pengen keberkahan, khadam kepada gurumu, khadam ahli ilmumu, khadam ahli keluarga gurumu, insya Allah engkau akan berkat. Di akhir zaman, banyak orang pesantren cerdas, banyak orang pesantren mampu baca kitab, banyak orang pesantren mampu memberikan referensi demi referensi, mampu alim, tapi tidak berkat. Kenapa? Sedikit takdim kepada gurèenya. Mudah patéh. Dan saboh treuk, bèk ban kana gurèe mahali ka tuwoe keu gurèe alif ba. Nyoe nyang weueh that-that. Kadang-kadang na balèe gampông jameun tajak beuet inan alif ba. Jangankan tanyoe, ayah tanyoe bak balèe beuet nyan geubeuet. Tapi na balèe alif ba lam gampông, kampung geng keuroi. Ubông tireh, pat muduk hana soe bina. Padahai nyang teubiet inan ka jeuet keu doktor uroe nyoe, nyang teubiet inan ka jeuet keu guru uroe nyoe, nyang teubiet inan jeuet keu teuntra uroe nyoe, nyang teubiet inan ka trok u dayah rayeuk, ka jeuet gurèe senior, ka jeuet keu pendakwah, ka jeuet tukang khutbah. Tapi kenapa kita melupakan gurèe alif ba kita? Nyang ka meuritah mandum tu. Nyoe mandum na gurèe alif ba. Ci bayangkan gurèe droen jak beuet jameun, Poinsyah jameun. Hai gurèe alif ba jameun, Poinsyah. Kumae. Kuliah. Na pernah dak saboh ureueng nyan? Nyang keujeuet malam nyoe, lôn berikan sedikit ilmu. Ilmu bilisan. Ata lôn rumpok bak gurèe lôn, bak aneuk Abu Kasim TB. Lôn beuet di Bireuen Darul Istiqamah Abu Kasim TB Bireuen. Ya, putra watèe seulah-seulah lheueh tôb beuet geupeugah lé beliau. Ada seorang guru mengajarkan muridnya dari glah 1 sampai glah 7. Hayeue murid, hebat murid. Sehingga gurèe nyang seumeubeuet nyan geuwoe u gampông, murid nyan ka seumeubeuet lom. Di seulah-seulah watèe gurèe nyoe meunyoe surah tanyoe beudôh beurangkat u Banda. Murid nyang geuseumeubeuet gobnyan nyan gampông i Bagok meunan miseue ataupun gampông i Bireuen. Roh geupiôh bak gampông murid geuh nyan, geuleulah geuba honda, geupiôh bak keudè kupi, geutanyong bak po keudè kupi, "Bèk ilèe, lôn jameun na murid daerah nyoe Teungku Pulan, aneuk Teungku Pulen." Geuseuôt lé po keudè kupi, "Abu, nyan sit gampông nyoe, Teungku inoe ka nyan, nyoe na gobnyan i gampông." Oma paih that, neujak saweue siat lé, neujak peugah lôn gurèe gobnyan, ka lôn piôh bak keudè droeneuh. Beudôh po keudè geujak treuk. Trok keudeh geujak peue geukheun, "Teungku, gurèe droeneuh bak keudè lôn, Pak, geujak kupi, keuneuk jak u Banda Aceh." Peue seuôt lé murid nyan, "Teungku, neupeugah bak gurèe lôn hanjeuet lôn teubiet, teungoh lôn peutimang mak sakét." Beutôi-beutôi sakét, meunyoe bahasa nyoe stroke. Mak ka teuéh teugla lagèe kayèe cong peuratah, hanjeuet keubah. Neupeugah bak gurèe lôn hanjeuet lôn teubiet, teungoh lôn peutimang mak lôn. Geuwoe po keudè kupi geupeugah bak gurèe nyan, kheun gurèe nyan hana peue-peue, nyoe pat geubeuyek i keudè kupi, geubeudôh gurèe beurangkat. Beurlalu waktu mak sakét nyan meuninggai, teungku balek lom u dayah. Seumeubeuet lom lagèe biasa, watèe iteumanyong lé murid, hana lé jawaban, lagèe kosong memori. Sampai payah geutreun u cong balèe alasan geujak toh iek, sampai hana geuék lé u cong balèe. Punya cerita pakon weueh até gurèe geulakèe teubiet siat khong meunoe, tapi hana teubiet. Nyang keujeuet ho droeneuh santri-santri dayah nyang ka neujak beuet amanah lôn malam nyoe. Walau hana panyang neubeuet, kadang-kadang ekonomi hana. Sebab le sebab nyoe, laula lem-lem la ka surah alem. Dan bukan karena-karena cukup jai ureueng malem. Meunyoe meunan tabeuet 3 thon, 2 thon, beubeureukat ileumèe nyang ka na pakriban. Khadami gurumu, muliakan gurumu. Dan watèe ka hayeue droeneuh, watèe ka na pangkat droeneuh, ka ituri lé gob bèk tuwoe keupada ureueng nyang peuturi droeneuh keu ureueng laén. Tapula bak reuteuek, pula bak labu, bak reuteuek ieu-eu cong tawoe, kon hayeue reuteuek, hayeue tawoe na pat ieu reuteuek. Kon hayeue labu galak-galak bak ijak, kon hayeue tawoe na pat meugantung. Meunoe keu tanyoe uroe nyoe, kita hebat hari ini berkat kita punya guru. Maka lôn mohon wahai thalabah sekalian, muliakan gurumu, insya Allah hidupmu akan berkat. Amin. Amin seuôt. Amin seuôt. Cukôp hék mita beureukat. Lôn teuingat kheun Abu Tu Bladeh. Allahummaghfir lahu. Nyang malém ramé beureukat dit. Dan ladôm rayeuk malém ubit beureukat. Ladôm-ladôm rayeuk beureukat ubit malém. Tapi neusambong lé Tu almarhum nyang meusapat malém ngon beureukat Abu di Kuta. Nyan soe kheun Abu Bladeh kheun. Keujeuet jamaah yang dimuliakan Allah, wahai thalabah sekalian, lôn mohon 10 jaroe, mari kenali orang tua kita, mak ngon yah, dan kenali orang tua kita, mertua kita, dan kenali orang tua kita. Hakikat siapa? Itulah guru yang memberikan kita ilmu. Meunyoe pengen berkat udeb, muliakan gurée dan peumulia iéleumé nyang kana sajan. Nyang keujeuet, neukheun lé Abon Seulimum almarhum. Watée ka malem bék peubangai-bangai droe. Lôn ulang, nyoe ba Abon Seulimum. Watée ka malem bék peubangai-bangai droe. Watée teungoh bangai bék peumalem-malem droe. Nyan tutoe Abon Seulimum. Geutanyoe ka ibutuhkan lé umat. Ka cocok, ka layak, peutimang iéleumé nyang kana. Jaga muruah droe, jaga wibawa droe. Bék saban lumbôi taudeb ngon ureuëng jahé, bék. Nyoe amanah lôn keu santri, kon keu gurée-gurée lôn, kon. Gurée lôn han cocok lôn peugah lôn nyoe keu aneuëk-aneuëk ubit nyoe nyang teungoh jak beuet. Woe gampông. Nyoe droeneueh tokoh-tokoh gampông. Jeuet neupakék lagée gurée Muhammad peugah meunoe untuk keu depan. Nyang layak taboh ceuramah, boh ceuramah. Nyang layak boh keu imum, boh keu imum. Nyang cocok keu bilal taraweh, boh bilal taraweh. Aneuëk muda di depan lagak agama. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuëk muda. Coba anak muda jadi imam taraweh, seumangat taraweh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Mam nyoe imum FF, imum keunubah Soeharto jameun. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot, amin. Imum muda, bilia muda cocok. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Semangat. Anak muda jadi muadzin, nyoe imum tuha, bilia tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Muadzin anak muda indah nyoe roh ya adzan pi anak muda masa Soeharto. Teugeujak geuthok-thok mit pike peue almarhum. Batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nyang geubang suboh kon jaga teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Anak muda di depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda. Kiban, mangat. Awak meureudu. Anak muda ikeue. Keujeuet jok hak keu anak muda. Jok hak, ma alhamdulillah. Ladom gampông geujok, ladom na gampông han geupeuleueh-peuleueh miep keu gob. Mulai masa Soeharto geukak miep, ka imat Prabowo mantong kak-kak miep. Nah. Hancô. Aneuk muda ikeue, insya Allah. Keujeuet ho gata thalabah, pertahankan. Meunyoe meunan Umi, na pengen mak aneuk musaleh, Mi? Mi, na pengen aneuk musaleh? Ha, keujeuet mak, tanyoe lam donya nyoe na lhèe droe ngon. Deungoe mantong, Mi? Jeuem poh 11, poh padum tawoe? Poh 2? Poh 3 ya? Ha, tinggai droeneuh bak woe lôn. Tanyoe lam donya padum droe ngon, Mi? Lhèe ya. Padum droe? Lôn lhèe droe ngon, gurèe-gurèe lhèe droe ngon, masyarakat mandum lhèe droe ngon. Nyang peurtama ngon imeungon ôt abéh nafah. Nyang keudua ngon imeungon ôt binéh jeurat. Nyang keulhèe ngon imeungon sampoe tamong syeuruga. Lumbôi sa imeungon ôt abéh nafah, lumbôi dua imeungon ôt binéh jeurat, lumbôi lhèe imeungon sampoe tamong syeuruga. Neupiléh lumbôi sa, lumbôi dua, peue lumbôi lhèe? Beutôi neupiléh lumbôi lhèe, peurasa? Lumbôi sa, ipeungon ôt abéh nafah putra teungku, fasilitas dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, masyarakat gampông Beusa Barôh, saat nyoe bak jeuem poh 11, teungoh deungoe dakwah ateueh nama, oh, Ano bin Bata. Mak, watèe ka meuninggai meunan, neuheun na iseutôt tanyoe? Lampôh Blang? Lampôh sawét, meunyoe neuheun hai seutôt tanyoe, blang hai seutôt tanyoe, sawét hai seutôt tanyoe, pangkat jabatan hai seutôt tanyoe, pakon uroe nyoe bak tameubiet-biet keu atra nyan tinggai seuseumayang? Bak tameubiet-biet jak bak neuheun nyan, bak tameubiet-biet jak u blang nyan, bak tameubiet-biet jak u glé nyan, tinggai majeulis. Boh bék lé, nyoe bukon? Na ureuëng tinggai seumayang boh hana? That jai, alasan sibok. Alasan sibok sabe. Alasan sibok di glé, bebe raya tan malée. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Nyoe ureuëng agam. Ureuëng inong peue alasan hana seumayang? Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée. Ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée. Ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Bak lagu. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôt teuk dang-dang diwoe aneuëk. Preh jabatan beuôt teuk dang-dang diwoe aneuëk. Pyar ki kashti mein hai. Ayah jeuet kulé lôn. Pakon hana neujak beuet Pak Wa hék that lôn woe bak neuheun Teungku? Pakon hana neujak beuet Pak Wa hék that lôn woe i blang? Pakon hana neujak beuet Pak Wa hék that lôn woe i glé? Pakon hana neuseumayang bajée kuto? Innalillah. Alasan nyan na ipeungon tanyoe. Rugoe pun hana. Kon beumakna hanjeuet jak u blang, kon beumakna hanjeuet meulaôt, kon beumakna hanjeuet jak u glé. Dunia nyang tahudeb 60 thon kita membutuhkannya, apalagi akhirat nyang udeb selama-lama. Leubeh, leubeh, dan leubeh lagi kita membutuhkan. Na muphom mi? Nyan tahe muphom, peue tahe hana muphom. Alhamdulillah. Kemudian, nyang keudua, imeungon ot binéh jeurat. Tho, lakoe peurumoh aneuëk syedara keurabat sahabat seutia bak binéh jeurat. Beutôi peue kon? I gampông Beusa Barôh mak seulamat tinggai di sinoe. Na peureunah neukalon mak sidroe lakoe cinta keu peurumoh, teuh meuninggai peurumoh geuyue kueh uruek saboh treuk bak Teungku Imum, geunak lôb gobnyan. Teungku Imum neukueh saboh treuk keuneuk lôb lông-lông, na barang? Cinta hanya ot ido, nyang keujeuet tanyoe isanjong lé gob nyang mantong udeb, dihoreumat lé gob nyang mantong udeb, teuka maté na yum teulam. Sombong nyang mantong udeb, cangklak lagak nyang mantong udeb, teuka maté na lagak teulam. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan permata, bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan, badan pun tak berharga. Sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah keudeh lam kubu. Ho cangklak. Maka na cocok sombong tanyoe mi? Na cocok? Nyang lagak bék sombong, lagak nyan titi. Nyang kaya bék sombong. Hana soe kheun kaya meunyo hana ureuëng gasien, beutôi. Hana soe kheun cantik meunyo hana orang jelek, beutôi. Hana soe kheun putéh meunyo hana ureuëng itam, hana soe kheun uroe meunyo hana ma. Nyoe lôn lam gampông ka laén lom nyoe, nyang lagak sabe lagak. Nyang boneng sabe boneng. Bék lagée nyan. Nyang kaya embong sok, ya Allah ya Karim, peugah haba tunyok-tunyok gob. Teuka ureueng mulod meulasah ba moto, bak trép pintoe moto, buka pintoe, "Oi, cok ie kuah." Ie kuah dua boh. Sibok gok-gok biak cok seumpom nan tajak yukon. Tapi kan ureueng inoe, ureueng bak lôn ideh, inoe insya Allah. Bukan laén deungoe mantong. Jamaah yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan mak meutuwah, nyang keudua imeungon ôt binéh kubu, nyang keulhèe imeungon sampai tamong, seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang so. Ôt malam nyoe ka na lhèe macam nyan. Tho keuna. Gohlom, pajan rencana mita? Hai hom nunggu. Yang pertama, sadaqatin jariyatin, seudeukah jariyah, ai harta wakaf. Tanyoe na harta geubri lé Allah, na keukayaan, na gaji siuroe 100, na gaji siuroe 50, na gaji sibuleuen 3 juta, 2 juta. Apa salahnya kita sisipkan harta kita untuk agama? Masjid masih membutuhkan. Hai, gohlom gèt abéh meusetel, dalam gohlom gèt lheueh relit, peureulèe butuh cèt, nyoe payah cèt seulapéh ilèe, cèt dua lapéh, bloe cèt, cèt lagak, cèt jotut, butuh. Bèk kriet. Nyang keujeuet uroe nyoe lakèe meu'ah gurèe. Tanyoe keu hana péng uroe nyoe, hasil survei keu hana péng. Ada tembok penghalang paling besar, putra kriet. Walaupun ureueng geupeugah Pidie kriet, watèe tajak meusaboh Aceh meugom kriet. Ya. Contoh nyoe kan na sie keureubeuen haji, beutôi bukan? Kadang-kadang lam gampông geupeugah keulompok, saboh keulompok tujoh droe. Sidroe-droe keunong péng sibuleuen 200 ribèe, sama dengan sidroe ureueng sithon meurumpok péng 2 juta 400, 17 droe 15 juta sekian, tabloe leumo 14 juta, ongkoh peusieng bacut, nèk meugatong abéh péng lah. Peue geuseuôt lé ureueng, "Teungku, lôn meunyo 200 ribèe sibuleuen hana péng." Kredit Nmax 700 sibuleuen na péng. Paket data, paket data. 50 ribèe ya, 17 giga, ithon sibuleuen, hana trok sibuleuen. 3 minggu ka abéh. Sama dengan 4 3 minggu kali 50 ribèe, 200 cit. Tabloe rukok mil saboh bungkôh 36 ribèe, siuroe simalam saboh bungkôh. Kali sibuleuen dub na péng, 10 uroe mantong, 360 ribèe, sibuleuen dub na abéh péng keu rukok. Nyoe meunyo ka tapersen laju, meudum siuroe 20 ribèe tapi rukok, sithon 7 juta 200 abéh péng keu rukok. Nyang keujeuet ka hana péng kriet. Uroe Jumat kamoe agam, céléng le ijak ngon idong. Padahai meurumpok péng siuroe 100, siuroe 50, siuroe 100, singoh 50. Peue ya uroe Jumat 5 ribèe rupiah lam céléng, tapi ijak céléng, ijak. Pura-pura deungon khatim. Nyang keujeuet, kriet dua macam. Ci kalon nyan lhôh droe maséng-maséng, ilôn pih kulôh droe cit. Yang pertama, kriet kalimatnya bakhilun. Yang kedua, syuhun. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe jeuet. Contoh, kamoe sabe-sabe agam ka na meupiep-piep rukok. Ya, cok rukok, buka beukoh, cok sibak teut, cok bungkôh tulak basot. Ya lakèe ngon. Nyan bakhil. Saboh teuk syuh. Bèk la'an nak bi keu gob, keu droe pih han. Bak geupike takot ilakèe rukok lé ngon, droe hawa rukok han piep. Nyan ban-ban model. Nyoe lôn mohon bak tanyoe-tanyoe teungku bèk iduek akai nyan. Nyoe cukôp brat aéb bak teungku iduek kriet. Sama-sama kita bersedekah. Dan tatong sedekah juga. Jumoe-jumoe tabuka khauri, irumoh gobnyan tan-tan na khauri meusigoe, mangat that glak dah. Tapi kan teungku i gampông nyoe, teungku i langèt keudroe deh. Ah, nyoe talabah bèk-bèk kriet-kriet, hanjeuet kriet-kriet. Nya, insya Allah geubri rezeki lé Allah karena tatem mubibi keu gob. Ka lé. Yang pertama, sadaqatin jariyatin, Ummi, harta lhèe ya. Yang pertama harta keudeh WC, yang kedua harta keu ahli waréh, yang keulhèe harta tapuwoe u akhirat. Yang pertama WC, yang kedua keu ahli waréh, yang keulhèe tapuwoe u akhi. Ôt malam nyoe dubnoe umu teuka nyang ka u likot ho paleng le. Ha, kaya. Meusaboh Aceh lôn tanyong nyan jawaban lôn. Meunyoe meunan lôn bi metode meuseudeukah, Umi, neutém meuseudeukah, Mi. Ha, neubloe céléng saboh sapo. Céléng cék nyan. Seudeukah suboh ju droen, neupeuwajéb droen ju. Lheueh suboh sibèe, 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 bèk le-le that. Sibèe mantong. Watèe lé neusak-sak han lot lé keu ka peunoh, bèk neuphok-phok keudroe neuh. Neujok panitia meuseujid ju. Nyoe teureukah lôn, neuphok keudroe neuh. Meunyoe neuphok lé droeneuh, watèe neubileueng teukalok ka kriet dalam. Oku, ya Allah, 400 ribèe, ya. Kakai gampông 200, man 200 kali 400, kok jai péng. Ureueng kriet pahala keu mira. Gob jak mita seudeukah nyang kira. Seudeukah bacut nyan keudumpang ulèe pintoe ulèe. Nyoe meunyoe kubi lôn siarè, rumoh jih siarè. Siarè, siarè, kok jai. Ujong-ujong, kemah. Ha, ujong. Nyang sakét that ka nyan, "Assalamualaikum," hana ureueng. Nyan nyang su nyan peue bui ka ureueng. Pecah. Ai mi, ilôn pernah jeuet keu santri. Pernah kamoe geubi meusakiah hidayah geuyue puwoe gampông tampéng ngon meusakiah nyang keu dayah. Geuseuôt, hana ureueng. Usai lé luwah nyan sasit bui, kuplueng aju dah aku. Nyoe sedikit. Bukai lé. Jamaah yang dimuliakan Allah. Dengar mantong mi. Ah, yang meunan pertama sedekah jari, yang kedua ilmu bermanfaat. Kiban makna ilmu manfaat? Neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang tamita, semakin na ilmu, semakin ya ke Allah, semakin na ilmu, semakin taat kepada Allah. Sang lôn rasa, hana iduek ilmu nyan pat laén, meunyoe kon bak dayah, balée beuet, pesantren dan majelis taklim. Ingat, kalam Abu Tu, ingat lôn. Meunyoe dayah, balée beuet, pesantren, majelis taklim hana soe jak lé, dayah ka kosong, balée beuet hana soe jak lé, pesantren ka maté, majelis taklim maté, nyan Islam angkat kaki di bumi Aceh. Na hawa mak ata nyan? Hana, meunyoe hana, beuna jak beuet na deungoe mi, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Umi, lôn tanyong bak droeneuh ayah, nyoe uroe nyoe 2025, ka itamong buleuen 4, Islam maju atau mundur? Na jawaban kami? Islam maju atau mundur? Pak maju nyoe? Maju mundur keu nak dong. Lôn baca saboh hadis Nabi. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna Islam nama? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, betul tidak? Mandum ber-KTP, tapi Islam tinggal bak KTP. Sikap kita, bahasa kita, pakaian kita tidak mencerminkan kita orang Islam. Ka terjadi peue gohlom? Dip na aneuk ureueng Islam sôk lôn puntông uroe nyoe? Dip na ureueng Islam hana seumayang uroe nyoe? Islam tinggal nama. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Quran malam nyoe? Na mandum rumoh Quran? Lôn tanyong, na jeuet neubaca Quran mandum rumoh? Meuseue nyoe meuseue. Lôn dang lôn ngon Teungku Muhammad siat treuk bak Bahrot. Tatéh Quran sigoe teupeu. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Bèk tanak téh mandum, meudum calon bupati nyang padum droe, Quran dum. Jideungoe lam puasa ureueng beuet, nyang na lagak ibeuet ka lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allamal Quran. Lheueh taraweh. Jideungoe poh 3 malam peureté awak woe keudè kupi. Phon mak mip beudôh. Sawo! Sawo! Doh, doh, doh. Doh, doh, doh. Lagèe pugoe bui teungeut. Alèh beuet ju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lagak. Bismillahirrahmanirrahim. Lagak. Lé nyang ka iem. Ikheun lé ngon kupeugah iem, kapreh lé keumulang. Afala ta'qiluna. Ka teujadi peue gohlom? Ka. Berapa persen aneuk bangsa nyang jeuet baca Quran uroe nyoe? Berapa persen generasi yang tak mampu baca Quran? Dib na aneuk Islam uroe nyoe nyang tak lagi mengenal Islam. Nyang keujeuet lôn selalu memohon lam dakwah lôn, wahai para pemangku kekuasaan nyang na di Aceh, dinas-dinas terkait, apakah syariat, WH yang bersangkutan dengan agama, apa salahnya di Aceh tapeugét razia, razia Islam, razia syariat? Takalon muda-mudi nyang sôk luweue puntông kita tegur lewat razia, paling tidak generasi ka jiteupeue bahwa sôk luweue puntông nyan salah. Razia kafe-kafe, rek-rek nyang nongkrong dua-duaan, paling tidak generasi ka jiteupeue bahwa duek dua-duaan nyan dilarang. Tapi karena hana soe meutham-tham lé uroe nyoe, sehingga kesalahan menjadi sebuah kebenaran. Ci beudôh lé jak tegur awak sôk luweue puntông, peue kheun, "Teungku, na toe syeuruga droeneuh, bèk na toe kèe. Neuraka, neuraka lôn hana meurusan ngon droe." Nyoe meunan jawaban peue kon? Ci deungoe nyoe peue kon? Bèk meukeue bak TikTok ci komen saboh, nyoe siep ma neuh peue kon? Nyang keujeuet kèe komen-komen. Kujak siep-siep ma kèe bak jih mari. Nyoe keujadian pakon lagèe nyoe jawaban, karena generasi hidup dalam sebuah kejahilan. Seakan-akan sôk luweue puntông nyan hana desya lé. Nyoe lé, nyoe ka ngeutren di Aceh, nyoe na rekaman Pak Fahdat. Keu that le aneuk Aceh nyoe nyang inong-inong ka mulai lom ngeutren tajameun. Sôk luweue ija seumpet raya u yup lagèe luweue Rafiq. Ka mulai lom. Baroe jih muncul luweue nyan gohlom tsunami, ék tsunami, isampôh awaknyan mandum. Göt Aceh padub thon. Nyoe ka icungop lom, lheueh keuneuk sampôh lom, hom. Mungken meunyoe isampôh awai Banda Aceh, nyoe isampôh ukeue nyoe ngop mandum. Ada dua maksiat yang bermasalah. Maksiat yang pertama, maksiat sifat pribadi dia ngon Allah, itu balanya kepada pribadi dia. Sedangkan maksiat yang diudhiratkan, yang ipeulahé keu umat, maksiat nyoe keuh teugeubri bala keu inong teuh mandum. Contoh, sôk luweue puntông, nyoe maksiat peue kon? Mak, nyoe maksiat peue kon? Nyoe. Uroe nyoe aneuk muda meuwèk-wèk lam gampông luweue puntông, nyoe ipeudeuh bak tanyoe peue kon? Nyan kheun kalimat udhirat, dilahirkan itu maksiat. Hana soe tham. Lam gampông na peurangkat-peurangkat han geutem tham luweue puntông nyan. Nonton sama-sama awak sôk luweue puntông nyan, nyan óh geubri bala lé Allah, ban saboh beusa barôh nyoe timu pruek langèt. Kon jih sidroe, nyan contoh luweue puntông. Hana si laén-laén lom. Maén judi, keudè kupi, luweue keutat, bajèe keutat. Uroe nyoe cukôp brat, Kak. Meunyoe jameun teuingat lôn, manyak-manyak lôn, na ureueng woe-woe Jakarta u Meureudu treun moto Pelangi, geusôk luweue, bagah-bagah geuyue jak intat ija krông bak syara geuh, geupakèk ija krông geutreun moto. Pakon ureueng gampông peue geukheun, "Hei, barang Medan ka iwoe." Jameun, gara-gara meukheun-kheun nyan malèe ureueng. Uroe nyoe peue lom peugah, "Alah, itu urusan orang, ngapain kita urusin?" Oh, ad-dinun nasihah, agama saling nasihat menasihati. Nyoe masalah, mak. Nyang keujeuet, nyoe ka bak ujong, meunyoe meunan na sayang keu agama, hadir bak beuet jak beuet, na deungoe umi. Na deungoe. Nyang peurtama, fadilah jak beuet udeb agama. Nyang keudua, ngon tabeuet geutueng ibadah oleh Allah. Nyang keulhèe, ngon tabeuet na beukai uroe akhi, rayeuk pahala jak beuet ayah, umi rayeuk pahala jak beuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ci neujaweueb, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Ayah, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Ha, ék teungku. Meutraweh payah lum-lum soe dai imum. Tapi neuék beuet, gurèe Abi ka seumeubeuet. Lheueh meugreb keu Isya sijeuem seumeubeuet. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh keusimpulan, walau teungeut. Abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bab meusuci. Ireuneuh likot abéh bab mané neuplah. Sallallahu wasallam. Ureueng inong preuk teukeujot cukée bahô ngon, "Ya Allah, kawoe." Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Peue pahala? Hudur majelis, pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Ék neujak ureueng meuninggai 1000 droe? Nyang keulhèe saban pahala lagèe neukunjông 1000 droe sakét, ék neukunjông. Teukeudi ék neukunjông, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Ék beuet majlis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuhue céléng, abéh tiga ka 5 ribèe. Meuhan 2 ribèe, 1 ribèe. Ladôm na cit ka meuthon-thon geujak beuet meu-1 ribèe tan na cit. Ah, keujeuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, ngon tabeuet geutueng ibadah lé umi na seumayang. Ék geutueng seumayang tanyoe lé Allah meunyoe hana ileumèe. Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun, ay la tasihhu. Sidroe ureueng na ileumèe tapi hana geuamai ileumèe nyang kana, pungo. Sidroe teuk mau beramal tapi ndak punya ilmu, la yakun. Apa makna la yakun? La tasihhu, han sah padahai janji Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bit keubit. Inna lafai taukid. Bit-bit. Sembahyang cegah keji dan tapi uroe nyoe cukôp le ureueng seumayang akai mantong brôk. Nyo bukon? Seumayang na, kheun keu gob pih na, seumayang na, cu ata gob pih na, seumayang na, peungeuet gob pih na. Nyo bukon? Kadang-kadang lam seumayang kheun keu gob, kai luwa lam seumayang. Nyang taraweh ramé-ramé. Allahu Akbar. Jamaah likot makmum. Allahu Akbar. Blak geubleuet mata ucok jakrong gob. Wadimor. Blah nan BHS, ha, lega. Latih ke? Kalau blah deh, mangga. Ingat, nyoe ata ijok lé caleg talu berusaha, ha, macam meunan. Ada kala sujud, Allahu Akbar. Kalau likot aki bukah-bukah. Ya Allah, ku ancu aki, nyoe pasti awak matang pelawi, pak dak aki nyoe. Lam seumayang brôk akai. Nyang kai luwa lakèe mah na matang pelawi lewat. Lam seumayang brôk akai. Teubiet seumayang cok silap gob. Woe taraweh keu gob. Hai. Masitah ko beu taraweh. Ikei ko jiôh rumoh jih empat rumoh hai jak. Ah. Lheueh seumayang takheun gob pakon jawaban seumayang hana faedah karena hana ha, tapeugah bacut mak eh deungoe. Na jak beuet mi. Rukon seumayang padum boh? Ma? 13. Pertama wujud mubuet. Ni, bukon satu, dua, tiga. Pertama ni, dua berdiri. Lhèe teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, kalbi, kauli, ha, deungoe beugèt. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon kauli. Syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Ubé geulinyueng ureueng normal kon ureueng klo. Meunyoe ureueng klo kan payah peuraya su. Meunyoe surah bak jamaah, watèe su tanyoe ideungoe lewat sampéng meukrôh, ideungoe lewat blah deh hareuem huköm. Maka ubé kadar deuh deungoe keudroe. Jinoe na ureueng geuseumayang babah mèk-mèk su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seu-uem, su tai teubiet, na sah seumayang? Han. Nyang keudua, syarat baca rukon kauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Iyyaka na'budu, ada tasydid. Inoe hana tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imam itu bukan hanya bermodal baik suara. Lagèe gurèe peugah meunoe, tajwidnya barèh, fiqahnya mantap. Kon modal lagak su tok, makhraj lam pageue plueng kon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau. Hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Pat jalan? Sirata. Sad, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami keupiting nyang lurus. Gohlom na umpung bieng teupat, gohlom na. Teutap cikok umpung bieng, maka jih ngon luek bieng meusti cikok. Nyo bukan? Meunyoe meunan na peunteng jak beuet mi, nyan lam seumayang, teuma gohlom taseumayang. Kon na jak umon tung ie seumba. Ureueng inong nyang na i gampông beusa barôh, jak intat intu barôh keudeh u Banda Aceh. Trok keu ataupun Banda Aceh jeuet u Bireuen. Seumayang leuho watèe geuwoe meugeutong ti seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe habéh lôn rhah muka gadôh warna lip lôn. Nak lakèe lip ngon beda leumboi jih geulap warna. Lôn biasa pakèk Maybelline 206. Watèe rhah muka meugampèt bibi, salah saboh rukon uduk basuh mu. Meunyoe muka hana habéh bulut, hana sah rhah mu, bibi meugampèt. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, han sah rhah muka, han sah rhah muka, han sah tung seumayang. Ék sah seumayang? Nyan contoh. Tanyoe ureueng agam, peue contoh ureueng agam? Oh, atau i, aku tu. Kemah, ka gasa nyoe. Tiga gata jak na pu. Beudôh ureueng agam jak bak teumpat buang air kecil, toh iek basa Aceh. Nyoe lueng, nyoe lueng, nyoe bintéh, nyoe inoe kran. Nyoe meuikat bata, rab meuikat bata unoe. Meupok teuôt ngon bata untuk peuteubiet kotoran lam lueng, supaya ikat bata bèk ipo peucika ucong luweue lagak. Nyoe kran nyang peureulèe peugah lheueh geuboh iek nyan ngon peue geurhah. Kran inoe, cinu tan, plôk han, gayong tan, batèe han, ngon peue geurhah iek. Geuhue bak kran han trok. Hai makna han trok meutheun teuôt ngon bata nyan maksud lôn. Ha. Deungoe bah habéh. Ujong-ujong kan theun ngon jaroe. Beudôh. Cit ék bueng gurèe jeuet tampa-tampa. Ha. Hai meuseuk keu han jeuet, jeuet man na metode droe tampa nyang beutôi pakriban. Ya, meunyoe peugah na peunteng ileumèe peue hana. I rumoh, tanyoe tajak umon, tatong ie seumayang, mandi junub, mandi janabah, meusém lupie, taplek ie brum-brum ka lheueh. Kiban masalah surah peulét ie ban saboh tuboh, lakèe meu'ah, kadang badan tanyoe na raya dua goe badan lôn. Simpang rata lungki, ie hana abéh trok. Meujeulaih surah. Alèh nyan meunan teuk kiban beusuci pakaian ureueng nyoe seumurah lam meusém blender, lam meusém nyan na. Meusém peue? Meusém seumurah. Ureueng inong lagèe nyoe hana hék-hék lé, culok keunan gluk, gluk, gluk. Ijih tukang rhah, jih tukang putho na ju. Pulang nyang saboh ruangan, inan rhah, inan putho. Paki keuh meunyoe pakaian meujampu-jampu ngon ata meunajih. Nyan ka inoe surah ék beuet, lôn cah reuôh sagai. Na muphom peue hana? Na peunteng jak beuet. Seumayang beusuci badan, suci teumpat, suci ladôm bajèe suci, badan suci, teumpat kuto, teumpat suci, bajèe suci, badan kuto, badan suci, teumpat suci, bajèe kuto. Na peunteng jak beuet, meunyoe ka jeuet abu gurèe. Ubena kitab fiqih nyang talop paleng panyang peue bab? Bab taharah. Paleng hék problem taharah, ka jeuet mak neubeuet nan deungoe mi. Na peunteng jak beuet peue hana? Toh lom contoh saboh treuk nyang fatal. Ureueng seumayang, dikeue. Teuduek tayet awai, iplueng teuk aneuk rumblak leumong mak. Aneuk ubeuet, hai teungku, aneuk lôn hana pakèk pampers lé. Oke. Keu aneuk inong jeuet. Aneuk inong hana pampers, badan jih gleh, bajèe jih gleh, aman. Aneuk agam, walau hana pampers, bateue seumayang, meunanggong najih. Karena bak tuboh aneuk agam mantong najih, karena gohlom teupeusunat, gohlom terpotong ujong-ujong bus mereka itu. Mantong najih. Iék bateue tanyoe bateue, meupéh-péh meusampéng hana bateue. Pakon? Hana geukira meunanggong najih. Watèe iék ucong tanyoe barô geukheun meunanggong na, na muphom nyan? Na muphom? Na peunteng jak beuet? Ha, maka jak beuet lah. Desya rayeuk hana sadar tanyoe putra ureueng nyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet itamong lam kategori desya ka dua boh seudeukah jariah ileumèe manfaat. Ha, na meurihek na. Nyang keulhèe, ya, tapuwoe u akhirat doa anak nyang na saleh keu aneuk. Tameulakèe nyoe 40 droe nyang ka leupah deh beusaleh. Amin. Beubiet-biet saleh. Bèk ladôm saleh péh pineung ruek, uroe péh malai pluek. Jak jok aneuk nak saleh. Meunyoe meunan umi, han item saleh aneuk meunyoe hana lam didikan Lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, neupeugah lé Saidina Ali lam kitab nyan, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukan limong boh seubab, bandum tanyoe jeuet keu ureuëng nyang saleh. Gara-gara limong boh peunyeubab nyoe hai tem saleh. Nyang peurtama, al-qanaah bil jahli. Geuai putra makna keunan ridha. Arti ridha menerima lapang dada kita bodoh. Bodoh di sinan bi ghairi ilmiddin, hana ileumé agama. Tapahami kalam nyan, hai tem saleh meuhana lam didikan agama, maka na peunteng jak jok beuet aneuk. Bandua peunteng, sikula peunteng, beuet peunteng, tapi beuet leubeh pun. Apabila terkolaborasi mereka berdua indah. Peureulée beuna sikula anak carông aneuk bansa. Peureulée beuna sikula anak hai Aceh bék imat lé gob sabe. Keupala nyoe, keupala nyoe beu ureuëng Aceh. Lôn teuingat sang, nyang na geumat Aceh, Kapolda Aceh sigoe ureuëng Aceh, tok Pak Husein Amidi. Kapolda awai ureuëng Pidie Jaya. Laén mandum Brono, to ujong. Kau nyoe kau ureuëng Aceh. Ya, cuba, beuna sikula. Nyang keujeuet keunan ikeu ureuëng jameun. Bubulala ungkon beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bubulala ungkon beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bék ipeungeut lé gob apai. Jak sikula bék ipeungeut lé gob. Jak beuet bék peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi kadoh peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe kinong peungeut bak gob. Mak, jak jok aneuk bak dayah nan deungoe mi, alhamdulillah. Nyoe sekarang mi jak jok ju, ya agam beujeuet keu teungku agam. Ya inong beujeuet keu teungku inong, hai tem jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Na hawa meulintèe teungku cuba. Hai, na hawa. Bék krok bulèe keuneng neuh. Teungku meulintèe, teubayang teungku hana péng. Kupiah kuneng, jak krok meugruh-gruh keunoe, meugruh-gruh keudeh. Ai, takaffalallah birizqi li talibil ilmi. Allah tanggong rezeki bak ureuëng-ureuëng mita ileumé. Mak, ayah, talabah. Rezeki ureuëng além beda ngon rezeki ureuëng jahé. Rezeki ureuëng além lagée geupinah ôn kayée, rezeki ureuëng jahé lagée geupinah batée. Lôn bri contoh. Nyoe pat na meja ikeue lôn, nyoe pat keunan sang sekitar 50, keunan sekitar 80. Nyoe ubé noe meja nyoe, nyoe ubé noe ôn kayée. Iyup ôn kayée ubé meja nyoe na péng 100.000. Iyup batée nyang ubé meja nyoe na péng 100.000. Soe mangat tacok péng iyup ôn kayée ngon iyup batée? Sebagaimana mangat tacok péng iyup ôn kayée, meunan kheueh Allah geubri rezeki keu ureuëng na ileumé. Sama-sama itamong rezeki siuroe 200.000, ureuëng mutôh 200.000, gurée 200.000. Cara geujok lé Allah berbeda bék. Nyang keujeuet bék iya keu gasien, jak beuet. Mi, lôn pribadi, lôn jak beuet mak tamatan S2. Mé dipike-pike sigampang kon. S2 lôn jak sikula Pak Geuchik, SD ngon SMP. Hai dua S, SD, SMP. Lakée meu'ah nyoe bicara maneucok nyang canda-canda, nyang nyoe-nyoe, nyang kon-kon. Karena tadakwah pih serius that, tegang-tegang that. Jimak tanyoe dakwah akhé zaman nyoe kan lagée ureuëng pajoh bu. Tujuan keu pajoh bu, teuma tamita kuah ngon keurupuk nak teu'uet bu. Tujuan beutreun eungkot keudeh lam cro, lam pôb, maka beudôh cok kayée jak péh-péh ié tujuan nak itreun eungkot. Nyoe meunan cit. Bék lheueh péh-péh ié tan cro sagoe jih, mai itreun cit. Ha, nyoe meunan cit dakwah tujuan bi ileumé man nyang sikrek dua ngon peuglu-peuglu sagai. Bukan. Bukan lé. Ureuëng syiek lom nyang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan mak jok aneuëk bak dayah, pajan tanyoe butuh aneuëk bak dayah? Nan tujuan mak. Nyoe tamaté tak tahu dek lom. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah Pulan bin Pulen. Bayangkan tuboh droe maséng-maséng. Jasad tanyoe mak iseumanoe lé gob, jasad tanyoe mak ipeukafan lé gob, jasad tanyoe mak diseumbahyang lé gob. Lheueh diseumbahyang lé gob, ibeuet ramé-ramé iba bak teumpat teurakhir, yakni kuburan. Teumpat nyang paleng seupôt nyan kheueh kubu, teumpat seurang diri nyan kheueh kubu, teumpat paleng seumpét itulah kuburan. Malam peurtama lam kubu, sigohlom neujak Mungkar dan Nakir, itulah datang malaikat Rumman. Kubuet malaikat Rumman bak kubu tanyoe, dituléh amal keubaikan dan amal keuburukan. Teunyata lam udeb di donya seulama 60 thon, paleng le keuburukan dibanding ngon keubaikan. Inan kheueh taklik takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya keulayi, ya Allah. Sithon mantong, ya Allah. Ban sithon lôn na ibadat. Ban sithon lôn na ibadat, ya Allah." Pajan hawa donya keu ibadat, watée ka taéh di alam kubu. Malam keulhée lam kubu, jasad tanyoe bak mata, bak idong, bak pinyueng, babah, kubul dan dubur iteubiet nanoh ngon darah lagée beuntuk bubur pasi. Keumudian malam keupeuet mulai keumbong trok uleue trok kala, malam keutujoh mulai meureutôh. Tuap, tuap, tuap. Ipupok asoe ngon asoe, meutipék-tipék bak bintéh kubu. Malam ke-44 lam kubu, kubu tanyoe jeuet keu laôt darah, asoe meuapong-apong ipajoh lé ulat. Lam binéh kubu teubiet tamong apui, malam nyan kheueh roh tanyoe dimeuhadab ngon Allah. Ya Allah, kuburan lôn, ya Allah, ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lôn di donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn di donya hana meuseudeukah, ya Allah. Lôn ka buhuk lam laôt dosa, ya Allah, hana soe bantu lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeuidhin keu lôn bah lôn woe u rumoh, ya Allah. Na saboh treuk harapan lôn di donya, doa bak aneuk nyang lôn keubah di donya, ya Allah. Neupeuidhin keu lôn, ya Allah, bah lôn woe, ya Allah. Maka ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Roh droeneuh mak, roh droeneuh ayah, teudong bak pintoe rumoh malam Jumat lheueh azan Maghrib. Peue neukheun lé roh, "Aneuk, takalon neuk mak nyoe bak luwa neuk. Takalon kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak ka buhuk neuk, mak ka buhuk. Mak di donya hana seumayang neuk. Mak di donya hana puasa neuk. Neuk, harapan mak takirém doa neuk, takirém doa neuk." Alhamdulillah. Aneuk na i Lhok Nibong, aneuk na di Kuta Krueng, na i Blang Bladeh, na i Paya Pasi, na lam dayah, tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin di Samadiyah, tahlil, ya Allah. Neupeujeuet fadha Yasin Samadiyah tahlil lôn, ya Allah. Keuseuneubeuh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui neuraka droe, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng nyan keubon syeuruga, bék neupeujeuet lubang neuraka. Neupeupeungeuh kubu ureuëng syik lôn, ya Allah, bagaikan bulan purnama. Umi, roh droeneuh i luwa mak, roh droeneuh i luwa ayah. Neudeungoe aneuk meunan imeudoa, seunang puhan. Tapi seubalik demikian, aneuk nyang takeubah uroe nyoe di donya, bék la'an di Samadiyah, bék la'an Yasin, di seumayang Maghrib han item. Tawoe u rumoh malam Jumat ka iseumayang, lalée maén game, lalée ngon peue laén, na seudeh takalon peue hana. Peue takheun aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, pakon tuwoe keu mak uroe nyoe neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak nak seulamat gata neuk. Beugitu rayeuk gata na mak duek i rumoh, mak jak tumpah keureuja, mak mita péng banting tulang demi dirimu nak. Mak mita péng ngon bloe susu gata, mak peusikula gata sampai fakultas tinggi neuk. Tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak, gara-gara mak mita péng uroe malam keu kah. Mak peugöt rumoh mangat ka duek, mak bloe Honda mangat ka jak, mak bloe moto mangat kendaraan gata neuk, tapi pakon tuwoe keu mak neuk. Mak mita péng sabe-sabe neuk, tinggai seumayang mak, han ék mak jak beuet leulah tuboh mak. Han ék mak ibadat leulah tuboh mak, bak mak hareukat demi keu gata neuk. Pakon gata uroe tuwoe keu mak neuk, neuk mak ka buhuk neuk. Mak buhuk lam laôt dosa, hana mak peureulée pangkat jabatan kah. Hana mak peureulée keumeuyohan bak gata neuk, nyang mak butuh uroe nyoe neuk. Takirém sikrek peulampong neuk, nak seulamat mak bék buhuk lam laôt dosa. Mak, bak watée nyan, ya Allah, pakon aneuk lôn kon tutoe keu lôn tamong syeuruga, malah bantu lôn tamong neuraka. Pakon aneuk lôn hana lôn jok lam didikan agama. Kapan kita membutuhkan doa anak soleh, setelah kita merasakan kematian. Alhamdulillah, bangga lôn malam nyoe. Nyoe gampông Beusa Barô nyoe, insya Allah akan lôn angkat nama gampông di mana lôn jak dakwah lôn sampaikan. 40 droe aneuk bak dayah, maka pertahankan beujeuet keu aneuk nyang beutôi-beutôi aneuk nyang soleh. Karena mandum tanyoe aneuk, hana mandum aneuk jeuet keu aneuk nyang soleh. Mandum tanyoe hamba, hana mandum hamba jeuet keu hamba Allah. Semua kita abdun, tidak semua abdun menjadi Abdullah. Semua kita anak, tidak semua anak menjadi anak yang soleh. Para jamaah yang dimuliakan Allah, untuk melahirkan anak yang saleh, persiapkan ibunda yang saleh, persiapkan ayahanda yang saleh. Carilah pasangan hidupmu, rahim-rahim yang mampu melahirkan bibit-bibit yang baik. Karena tanyoe meukawen nyoe ayah peureusé lagèe ureueng meutani. Bibit unggul lahan subur, hasil panen memuaskan. Bibit kamoe laki-laki, lahan droeneuh perempuan. Bibit yang saleh, lahan yang saleh, insya Allah anak saleh salehah. Ka hana bibit gèt, lahan beugèt. Ka hana lahan gèt, bibit beugèt, nyoe bandua ancô. Bibit, bibit kom, lahan, lahan meukareueng. Bèk laan timoh gèt catok patah. Muphom kan? Nyang ka jeuet mak beuna lam didikan agama. Nan deungoe peue hana umi. Nyoe amanah lôn umi. Jaga beugèt. Dan saboh treuk, nyang tanyoe ureueng inong jaga droe beugèt. Rasulullah geuperjuangkan harkat martabat perempuan. Karena wanita itu guru bagi seorang anak, betul tidak? Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Perempuan guru pertama bagi aneuk, maka ibu cerminan bagi anak-anakmu. Engkau mengharapkan anakmu menjadi anak yang baik, sedangkan dirimu tak pernah mempersiapkan menjadi ibu yang baik. Meunyoe meunan, bèk peudeuh akhlak nyang brok bak aneuk, bèk peudeuh sikap nyang brok bak aneuk. Tanyoe ka na aneuk uroe nyoe, bèk lé den-den bak media, bèk lé grok-grok media. Bèk hana pengurusan. Nanti raya Barca ngetren bagi THR muda joget. Cedek-cedek, rupanya watèe periksa ka goyang-goyang Yahudi bak gereja. Ha, ni, peue-peue nyang viral tanyoe laju. Peue-peue nyang viral, nyang keujeuet lôn mohon, bermedia silahkan. Tapi jaga syariat, jaga aurat. Bèk jak leh bak dapu teungoh magun ngon daster jilbab tan. Mapakan malong tuka sidroe lôn teungku, sidroe di rumoh. Nyang nonton meureutôh, pak maken nyan model maken le tukang nonton. Nyang ku, ci nonton meujubah cadar meusoe jingeuk neutan. Dipike nyoe pane awak dayah teusasar nyoe. Ha, jadi leubeh gèt bèk meunan, maka lôn teuingat, ka tuwoe lôn teuk mina gurèe neupeuingat, entah Fatimah nyang tanyong, entah Aisyah. "Ya Rasulullah, bagaimana perempuan yang baik?" Ya. Geuseuôt lé Nabi, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki dan merasa risih jika berada di hadapan laki-laki." Na tanyong lom jinoe. Malèe watèe ikalon lé ureueng agam, merasa grogi meunyoe tiba-tiba ka na ikeue ureueng agam. Malah uroe nyoe, tiep uroe upload, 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 peuék na ikalon lé gob. Ya, tuboh lagak tanyoe keupeue tapeudeuh bak gob. Keumolekan badan nikmat geubri lé Allah, keupeue tasôk bajèe keutat, tapi dio tapeutok, tapeuék keu gob, keupeue urusan. Nyan lakoe-lakoe tanggong jaweueb nyan. Peurumoh nyang ka ipak-pak video media dum. That jai gob ikalon peurumoh droe lam media. Dibna desya gob meungangkat birahi gob gara-gara keumolekan tuboh peurumoh droe. Tho tanggong jaweueb. Ya, ya lôn mohon cukak-cukak lôn main TikTok, main TikTok aju. Ngieng-ngieng aju, bèk bangai that trok keunan, ngieng aju. Tapi bèk brat that. Bèk sampai kita diperbudak oleh media. Biarkan media kita yang mengolah mereka. Bèk sampai tanyoe diolah lé media. Uroe nyoe mandum demi sibungong soe tem biboh tampa-tampa droe mangga. Soe tem bi gih kugrôp lam mon, soe tem bi gih ku, Allah ya Karim. Nyang keujeuet lôn mohon bak cukak lôn beugöt. Nah, perempuan yang baik itulah perempuan yang soleh. Aminah sidroe dara lam duson nyang anggun manéh serta mempesona, meubudi akhlak sopan ngon santun, boh lam ôn hantom teupah ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Ikutlah jejak ibunda Nabi. engkau akan mulia. Mak, ureueng inong, oke, maaf. Aurat kita perempuan, Bu, dua. Yang pertama, menutup warna aurat. Yang kedua, menutup bentuk aurat. Uroe nyoe le ureueng geutôb warna aurat, han geujeuet pakai bajèe lipéh malèe geuh. Tapi sedikit yang menutup bentuk. Bajèe keutat, luweue keutat, itu masih telanjang namanya. Nah, ureueng inong wajéb tôb dua boh aurat, tôb warna, tôb bentuk. Bèk deuh kulét dan bèk meubeuntuk. Kiban surah meubeuntuk gurèe, bahasa bakhe jeuet bacut lôn kheun, surah meubeuntuk, bak cot bèk deuh cot, bak lhok bèk deuh peue gob na lhok kabeh. Uroe nyoe ka ngetren lôn kalon lam raya nyoe, ka model jilbab selendang mandum, hana peukab lé. Nyan sawak keunoe sikrek, sawak keunoe sikrek, nyoe lungkiek nyoe habéh deuh. Ureueng inong wajéb peutreun jilbab seulingkar dada. Ka seungab ka ureueng inong? Mak, pakai cadar mantong na khilaf, mak. Lam Syafi'i mantong dua pendapat. Malah pendapat kedua lam mazhab Syafi'i geubolehkan ureueng inong deuh muka lagèe deuh malam nyoe lagèe lam seumayang. Malah pendapat nyan geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Sedangkan masalah likot gaki ureueng inong hana khilaf. Empat mazhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat gaki ureueng inong aurat. Pakri keuh tawét-wét ngon daster setengah tiang? Pakri keuh tawét-wét ngon rok nyang setengah tiang? Dum likot gaki tawét-wét desya teuh, apalagi boh putéh teuh. Oh, teungku saho jak. Ureueng inong si hana geujak saho. Dan mantong peurumoh, uroe nyoe ka meubalek. Beurangkat lakoe lakèe di ho teumai, na lôn ayah, izin siat lôn jak kupi, göt ayah. Inoe ka meubalek. Soe lakèe idin? Ayah, mama ngopi bentar, mata-mata geupeurlak ya. Saleuem kupi ya sana ya. Ah, neu. Soe lakèe idin uroe nyoe? Pula ibu-ibu alang kan, tuha kan, muda kan. 40 sekian nyan, maté hai tem, udép hampa lé. Lakèe meu'ah mi, ka jeuet lôn ulang sigoe teuk, lôn mohon. Aneuk neuka nak jok u dayah ka ramé jak beuet, ureueng inong gampông Desa Beusa Barôh, gampông nyoe beujeuet keu contoh bagi Aceh Timu. Amin. Ka jeuet jaga beugöt, nan deungoe mi, jaga droe beugöt, jaga aurat hék mak. Sabab neuraka nyan kon apui beudé likot moh. Sabab lam kubu nyan mak kon taéh tabuliek-buliek tanoh tok. Adak tabuliek-buliek tanoh lam kubu mangat. Bah maté buliek-buliek tanoh ladang preh kiamat. Teuh maté ureueng sampoe dan kah bukan maté kah. Kempok tumpah uroe kah bukan. Keu kopi uroe nyan. Kon. Lam kubu mulai malam phon jeuet meurusan sampoe kiamat donya meurusan. Ha, le that urusan. Ka jeuet, meunyoe peureulèe bèk tato na kalimat sikrek. Aish ma syi'ta. Hiduplah semaumu. Fa innaka mayyitun. Yakinkanlah engkau akan mati. Wahbib ma ahbabta. Cintailah apa yang kau cintai. Fa innaka mufariquh. Engkau akan terpisah dengan apa yang engkau cintai. Wa'mal ma syi'ta. Peubuet peue nyang galak, silahkan. Fa innaka majziyun bih. Apapun yang talakukan akan ada imbalan persoalan uroe akhirat. Ka jeuet mi, singoh na padum boh pertanyaan nyang geuseu'ue. Yang pertama, an umrihi fima afnahu, umu nyang lôn jok pat tapeuhabéh geutanyong lé Allah. Yang kedua, an syababihi fima ablahu, masa muda ke mana engkau sia-sia. Yang keulhèe, an malihi min aina iktasabahu, dari pane harta ka usaha, geutanyong. Nyang keupeuet, wa ma anfaqahu, lheueh na péng ho ka ba péng. Nyang keulimong, teungku-teungku, madza amila fi ma alima, apa yang telah engkau amalkan dengan ilmu yang telah engkau ketahui. Nyang keujeuet han glah teuh. Uroe nyoe jeuet tasebeng keunoe, tasebeng keudeh, takieh keunoe, takoh keudeh, kieh puroh, koh purieh, silahkan. Tapi uroe akhirat hana pat taelak. Meunyoe meunan umi, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Bèk peutheun gengsi, bèk peutheun ide, terus dan teruslah berubah agar menjadi orang baik. Jangan pernah malu untuk berubah. Kenapa? Kebanyakan penghuni syurga mantan-mantan pendosa. Para hadirin yang dimuliakan Allah, orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaiki masa depan demi kebaikan di akhir kehidupan. Semua kita punya salah. Manusia yang baik bukan manusia yang tak bersalah. Yang mau taubat daripada kesalahan. Mudah-mudahan taubat kita diterima oleh Allah, senang dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mi jeuem poh 12 kureueng 15, habéh doa, habéh saleuem paih poh 12. Keusimpulan. Nah, hék ni. Boh pané hék meudeungoe. Ka umi keusimpulan, lam rangka uroe raya, silaturahmi sambong balek bék putôh syara. Salah saboh penyebab han tamong syeuruga, memutuskan tali persaudaraan. Peusan lôn malam nyoe, bék lé peutheun ego maséng-maséng. Nyang tuha bék peutheun ego tuha. Adak ureuëng tuha jeuet cit lakée meuáh bak aneuk muda. Adak aduen jeuet cit jak lakée meuáh bak adoe. Ya, maka ingat tanyoe akan maté, maka silaturahmi sambong balek momen uroe raya. Nyang keudua, donya sementara, nyang peutama ipeungon ôt abéh nafah pangkat jabatan donya. Bék sampai bak tamita pangkat jabatan, takeureuja tamita rezeki, tuwoe keu ibadat. Na sikrek bahasa bak lôn, bék neumeubiet-biet bak tapura-pura sehingga neupura-pura bak tabiet-biet. Tabalek, tameubiet-biet bak tabiet-biet, tapura-pura bak tapura-pura. Kemudian, nyang keudua, ipeungon ôt binéh jeurat. Soe lakoe syara sanak famili keluarga, tapi nyang keulhée seutia menemani, sedekah jariah. Perbanyakkan sedekah bék kriet. Nyang keudua, ileumé manfaat. Hadirlah di mana ada majelis, ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadah, ngon tabeuet na beukai uroe akhirat, ngon tabeuet jroh tanyoe bak Allah Taala dan tatem jaga agama Rasulullah keubah. Kemudian nyang keulhée, doa anak nyang saleh. Hai tem saleh aneuk geupeugah lé Saidina Ali, meunyoe hana lam didikan agama. Alhamdulillah dan alhamdulillah. Uroe nyoe tanyoe aneuk tanyoe ka na bak dayah, teuma putra Teungku Muhammad sampaikan meunoe beutôi. Andai kata hana neujak jok beuet bék sampai sikula pih tan. Bék donya han akhirat tan. Adak jeuet bandua-dua beuna. Jak jok aneuk tamat SMP ataupun SMA, lé nyan jak jok bak dayah. Inoe na dayah-dayah ka na titel tingkat S1, Ma'had Ali, bak Ayah Min Cot Krueng, bak Abu Kuta Krueng, bak Abu Mudi, ka na nyang selevel deungon Ma'had Ali. Maka mak, peureulée aneuk bansa beugét Aceh ke depan di tangan anak-anak kita, maka tolong didik mereka, pahamilah ilmu agama kepada mereka. Insya Allah Aceh ke depan semakin gét, tanyoe geubri jroh lé Allah donya sampoe akhirat. Amin ya rabbal alamin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah, Saidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, junjungan kami. Allah, ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi haloh lagi tajam, bék meusirek tapak gaki. Allah, ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, oh ya Habibi, uroe kiamat syafaat neubri. Allah, Allahu Allah nyang sifeuet Rahman, nyang geumaséh dum seulengkapan, beuneupeutama ureuëng syiek kamoe dalam syeuruga nyang pangkat lapan. Allah, Allahu Allah nyang sifeuet Rahim, nyang geumaséh keu mandum mukmin, beuneupeutama kamoe nyoe bandum dalam syeuruga Jannatun Naim. Allahu sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.